ฮัลโหลสวัสดีค่ะเอ้ยห่างหายไปนานห่างหายไปนานเป็นยังไงกันบ้างเมื่อวานมีอัปเดตแพทมาวายที่ดีคือวายที่ เราไม่ได้แตะเอ้ยอะไร guys as you guys been doing เสียงเพลงดังไปหรือเปล่า Okay, we got an AMA as well in about half an hour นะจ๊ะอีกครึ่งชั่วโมง AMA see let's see what's the AMA สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีรถไฟสวัสดีค่ะเคลียร์กระเป๋าแป๊บ Hi thank you hi welcome it's been a while let me send some passport clear up the inventory first. The new updates has been like a couple hours now. Yesterday the updates like all the winery focus on mommy's bag. Too bad I cannot give out any wines. I only got like here one box of wine left. And the new updates is like pretty rough. We cannot like mass craft
wines anymore. Like the focus is on winery for the latest update. The timer of crafting wine is like 10 times more. Not 10 times, like 5 times, I guess. อัปเดตไวน์มาคือจะปวด I need to go bought some overnight bar as well. ทำอะไรดีเคลียร์เป๋า I need to clear inventory so I can send some transport. How's your task doing, guys? ทานบอร์ดเป็นไงบ้างคะวันนี้ คุณมีรถไฟได้มาเอาไวลิสของลูมิเทล่าทันนี่ใช่ไหมลูมิเทล่าเริ่มได้วันที่11นะแต่เรายังจำไม่ได้เลยว่ามันกี่โมงโค้ดเบต้าวันที่11เอ๊ะพอไหมนี่And as I saw, like Heidi mentioned about the what's it called, merchant ship, right? Seems like it's on the way for the new update. สวัสดีครับเพื่อนๆควรเริ่มจากอะไรก่อนดีครับช่วงนี้เหรอคะช่วงนี้ก็เนี่ยค่ะ3สกิลนี้ง่ายสุดแต่ว่ามันหาคอยค่อนข้างยากแล้วอะเดี๋ยวเราดูให้นะแบบหนึ่งอาจจะแนะนำว่าถ้าสมมติว่ากะจะเล่นเกมนี้ยาวๆใช่ไหมคะถ้าแบบว่าง่ายสุดนะถ้าอยากได้จริงจริงๆอะแนะนำให้ซื้อ ID นะคะซื้อ ID ราคาถูกที่มันแบบว่าอย่างน้อยพวก3สกิลเนี้ยมันขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนเนี้ยตัวระบบพิกเซลมันทำให้เราเลเวลอัพยากขึ้นเพราะว่าในเรื่องของไวนารี่อะไรพวกเนี้ยมันไม่สามารถคราฟได้แล้วมันต้องซื้อเอาอะไรเงี้ยพี่สาวครับทำไมเดี๋ยวนี้ป๊อปเบอรี่ไวน์มันคราฟ12 นาทีเลยเหรอครับเพิ่งอัปเดตมาเมื่อวานเลยค่ะเพิ่งอัปเดตมาเมื่อวานเป็นแพทช์ที่เขาต้องการให้ไวน์มันใช้เวลานานขึ้นในการคราฟเนาะส่วนตัวเรามองว่าเขาพยายามพุชให้คนไปใช้ในส่วนของตัว wine blast อะpop blast expensive transport yeah yeah very expensive right now เนี่ยค่ะไอ้พวกเนี้ยยังพอคราฟแล้วได้แบบได้กำไรมาบ้างก็ถามว่าของคุณพิทักษ์เวลเท่าไหร่ล่ะคะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะใช่ประเด็นเรามองว่าทัมเมอร์มันเยอะไปหน่อยอ่ะเพราะว่าประเด็นคือไอ้ป๊อปเบอร์รี่ไม่เท่าไหร่อีพวกอื่นอ่ะอีพวกกัมกินไวน์นี่คือ20 นาทีโคตรโหดเรามองว่าถ้าสกิลที่พอจะให้เงินได้บ้างก็คือในส่วนของพวกเนี่ยค่ะเหมืองเนาะเหมืองโดยเฉพาะเหมืองถ้าเป็นไม่ได้นะเหมืองที่เป็นแลนด์เนี่ยแลนด์สเปซอะค่ะที่ได้พวกนี้เนาะไวเนียมอุ้ยราคา13,000แล้วเหรอขึ้นมาใช่มันเอาประเด็นคือมันเอาไว้ได้แต่ประเด็นคือมันยังมาถี่
เลยอะพวกวายอะมันควรนานๆมาทีอันนี้เหมือน11 ไม้10ปลูก8กำลังไล่เก็บให้10อยู่เลยครับได้ค่ะก็ส่วนตัวแล้วว่าพวกเหมืองอะไรอย่างเงี้ยครับ3อันนี้ก็โอเคเพราะถ้าพวกนี้ทำโผล่มันก็จะเอามีไอ้พวกทาร์ตพวกนี้โผล่ด้วยมันก็จะมีทาร์ตพวกนี้โผล่ด้วยเวลไอดีอย่างสวยมาตายเพราะวายใช่เหมือนเขาบังคับให้คุณกระจายเลเวลด้วยค่ะเหมือนตัวเรามองเบสล็อกอยู่ไหนวะเราชอบนะที่ PGA เขาอัปเดตมา I like that the new updates for PGA as well see เว้ยทำไมราคาวายมันลงวะส่วนตัวว่าเวลช่วงนี้ก็อาจจะยากหน่อยนะคะถ้าแบบว่าเวลตัวใหม่อะไรพวกเนี้ยค่อยๆเวลไปก็ได้ค่ะถ้าเล่น ID ใหม่อะไรพวกเนี้ยค่ะมันจะคือต้องบอกว่าเราก็ลองเล่น ID ใหม่แล้วอยู่นะไม่ใหม่หรอก ID เก่าที่ปั้นที่แบบว่ากลับมาเล่นอะไรเงี้ยโอ้โหแบบพิกเซลไม่ออกเลยอะไรเงี้ยมันปรับเรทมาค่อนข้างเยอะอยู่ผู้ตายอันนี้จะหมดไหมใช่ไม่ได้ใช้เลยเดี๋ยวตอน5 ทุ่มจะมี MA เนาะ so in about 15 minutes there will be an AMA I'll be listening to those AMA as wellโหเปิดมาก็โบนฮัทมาอันหนึ่งเพราะโบนฮัทราคาลงนี่หว่าโบนฮัทราคาลงทุกวันเลยส่งดีไม่ว่า32,000เก็บไปก่อนอ๋อรู้แล้วลืมอะไรลืมเปิดเสียง oh I forget to กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งจริงๆก็น่าส่งเคลียร์บล็อกไว้เมทัลผมปลูก79ได้แค่2 รอบที่ปรับมาแค่หลอดปลูก71อยู่เลยค่ะ ปลูกเมื่อ71อยู่โคตรนานทำไมวันนี้พิกเซลเอิร์นคนน้อยจังพิกเซลเอิร์นกันน้อยจังวะมันปรับเรทอีกแล้วเหรอเมื่อวานเรายังเอิร์นได้200 กว่าจริงๆอ่ะเมื่อวานอ่ะทาร์ตบอกมันบั๊กไงมันไม่ขึ้นอันนี้คือจริงๆมันได้มากกว่านี้นะคะแต่เราไปนั่งเล่นในมือถือเลยไม่เดี๋ยวผมดีค่ะสวัสดีค่ะคุณโฮโก้ดีน่ารักค่ะคน
นี่จริงๆได้เยอะกว่านี้นะแต่ว่ามันเมื่อวานมันอัปเดตมาแล้วทาร์ดบอร์ดแบบไม่อัปเดตในส่วนของ PGA เนอะแต่ละมือแต่ละ day Copper Rice Crew เรทดีไหมครับเพิ่งเริ่มเลยวันนี้เพิ่งเริ่มอุ๊ยกดผิดตายแล้ววันนี้เพิ่งมาเริ่มทัดบอร์ดเองไม่รู้เขาจะใจดีเอาไวออกไหมนะแบบโหดร้ายมากครับ12 นาทีใช่เห็นเขาพูดในกิวไม่ใช่ในกิวสิใน Discord เหมือนว่าจะเอาไวเข้ามาในนี้ด้วยมั้งเนี่ยค่ะmerchant ship อะซึ่งอันเนี้ยประหลาดมากเลย I've seen like Heidi mention about this tweet on Discord. So merchant ship might be coming up soon, but the problem is like the merchant ship, if it's required, like the winery is gonna be like so fucked up for most of the people, you know, because other than tier 1 wines, you can only craft with the tier 4 wineries, which only like have only 20 something, 25 or 30, I'm not sure. Yeah, and only few people got that industry. And I saw the recipe yesterday. It was like hella expensive. It requires the bubble blast, right? The 5k wines. เห็นสูตรคราฟเทียร์2เทียร์3หรือยังไม่ได้ดูสูตรคราฟเทียร์4ด้วยซ้ำสูตรคราฟเทียร์2เทียร์3คือแบบไม่ใช้เนี่ยนอกจากใช้ขวดแก้วอ่ะมันใช้ไวน์เว้ยไวน์5,000 คอยอ่ะคือจะลาไปเพื่ออะไรอ่ะน้องราคา25 นาทีกูจะบ้าตายแต่คิดดูถ้ามันใส่ในimmersion chip นะมึงทำเองเหอะเล่นเองคนเดียวใช่ที่หนึ่งก็ใช้ขวดใช้ขวดแต่ที่หนึ่งใช้ขวดเปล่าเดี๋ยวพาไปดู Let me go bring you guys to see the new recipe for the wine tier 2 and tier 3. I cannot access the tier 4 yet, but yeah. The XP that it gave is quite huge. For one bottle, you get like 2,000 XP. I'm not sure. Let me go check. อันนี้เป็นแลนด์นะคะที่เขาเปิดไวน์เนาะแต่คนแม่งใช้24 ชั่วโมงเลยมั้งดูดิมาทีไรก็จะมีคนต่อคิวนี่ค่ะสุดครับHere it requires berry blast as well as the new recipe clover mash and the glass bottleตอนนี้ผมลองเล่นตัวใหม่50 เรทดีสุดครับของคุณกล้วย50อีกสกิลเป็นสกิลไหนอะวูดเหรอเนี่ยดูดิได้เป็นคราฟทีรอบไป25 ดีต่อ1 ขวดดูนี้คราฟแบบให้290คราฟเหล็ก
อ๋อเพราะเหล็กพวกนี้มันสบายแล้วนี่เนาะตอนส่งมีชับนิ้วมีพวกนี้หน่อยที่ราคาสูงซีสวัสดีค่ะ Hi Rosie coffee for you thank you Rosie thank you for donation นะจ๊ะ thank you for donations I wish I could craft like one each like I wanna get some new wines you know ถูกกว่าแต่ต้องคราฟได้100 บวกทุกวันครับโอ้เอาเรื่อง Let me go ทำอะไรดีตัดไม้แล้วกันที่เกียจ7 more minutes till the AMA เสียประมาณ 1.5 ถึง 1.7 โอ้แต่ว่าไม่แพงนะ10,000 กว่าใช่ไหมซิลค์แล้วลืมอะไรยังไม่ได้เอาอันนี้เลยซาวน่า I forgot to grab some sauna จ้ะวิธีของคนขี้เกียจเบิร์นจี้นะคะก็จะมีแลนด์ที่คราฟไวน์ไหมครับ ไม่มีเลยค่ะ ถ้าแบบว่าเป็นแลนด์ส่วนใหญ่มันเป็นแลนด์ของกิวกับแลนด์ปิดอะดิมีเมื่อกี้ค่ะ270ที่เป็นแลนด์เปิดต้องไปแย่งอะคนต่อ24 ชั่วโมงเลยขนาดไนตี้มันยังไม่มีแรงคราฟไวน์เลยกูปวดหัววะรูบอกรูงี้ซื้อเกลียด ASMR ของอันนี้มากเลยอะจริงแบบจะเสร็จเห็นฟาร์มแฮนด์เขาบอกเขาเสนอทีมไปเรื่องของคราฟบัลแบบที่มันเป็นแบบเป็นกล่องเป็นเคส12 อันไปอยู่นะแต่เอาจริงปะ12 อันแต่ถ้าไม่ได้คราฟสักอันมันก็ช่วยอะไรไม่ได้จริงปะเราแบบเทียร์2เทียร์3แต่เทียร์1มันควรจะมีเป็นคราฟแบบเป็นคราฟเบลอะเป็นแบบเป็นแพ็คอะเพราะอย่างมาเล่นเลยนะไอตัวเนี่ยสกรูยังมีเป็นคราฟเลยสำหรับเทียร์1เฉพาะเทียร์1
ใกล้แล้วใกล้ AMA แล้ว โอเคทิปจ้าเดี๋ยวค่อยมาคราฟทีหลังพี่ว่าวันนี้ MA เขาจะพูดเรื่องอะไร พูดเรื่องอัปเดตที่ผ่านมาที่ แต่ก็พอเข้าใจได้นะที่เขาอยากเพิ่มในส่วนของไทม์เมอร์แต่เราว่ามันโหดร้ายไปหน่อยว่าตรงที่ว่าแบบมันใช้เวลานานในการส่งพาร์ทไปเลยไอพวกทาร์ดวายอะไรแบบนี้นานเกินที่ โอเค10,000 ฝ่าส่งไปเลยดีไหมส่งไปเลยดีฝ่าเขียนยังไงก็ต้องส่งอยู่ดีเคลียร์ไปซะโอเค30,000หัวจะปวดโอเคเอาเลยนะที่ไม้เทียร์3เทียร์3ชอบอะพอเห็นแบบตัวเลขน่าสงสารเขานะคะราคาไม่แบบว่า ราคาแซบราคาแซบไม่เจ็บใจโคตรๆอะอดีตเคย300ดูดิโอ้ยเจ็บใจว่ะ5 ทุ่มแล้วไปฟัง AMA ดีกว่าAMA นี่ครับยังไม่ขึ้นอีกเหรอ
หมายถึงสตรีมอ่ะยังไม่ขึ้นอีกเหรอ Clovers เก็บพวกนี้เดี๋ยวนี้ถูกไปเลยจริงเอาจริงป่ะถ้าเราเก็บคิดตามแลนด์ที่เราแบบว่าเอาไปให้ใช้เอาไปวางไว้อะคือแบบมีหลายร้อยล้านละเดี๋ยวปิดเพลงก่อนลืมซื้อนี่นี่หว่าวุ้นบีมยังไม่ครบเลย2 ชั่วโมงไหนคือพิกเซลชั้นแต่ละมื้อแต่ละดีชื่อวูดเดนบีมMis amigos, estoy en España, entonces ahora hablo en español. No, I'm totally kidding. But, pero un día hablo en español en un AMA. Pero ahora mi español no es muy bueno. One day we will do one in Spanish. I know we have so many listeners in Spanish that don't necessarily speak English either. So one day, give me a few years. Okay, we're practicing. Anyways, hello from Spain. I am not with Luke at the moment. He is still in Dubai, but we are vibing. So we are going to talk. The chat's going up. I love it. Okay, yes. Hola, mi gente. Let's go. So anyways, welcome to today's AMA. Chaotic start, just like last week's. We're going to keep having these chaotic starts because it's not noon for me. It feels weird. It feels off, but we're going with it. Okay. So anyways,
Mm. Throw your questions in the YouTube live chat or the Twitter live chat. We're going to go through a bunch of fun stuff today, talk about recent updates, Chapter 2.5. Luke also just announced, well, actually, we technically announced it yesterday, but Luke explained it a little bit more on his personal Twitter. So go check that out right now. And let me bring him up. Hey everybody, excited to be here. Yeah, this different AMA time is throwing me off even, but it's good and I'm excited to be here with all of you. It's funny because normally if we're traveling, we've been keeping the AMA time consistent. Like when I was in Singapore, I had to do it at like 3 in the morning. But this is better because you actually get a coherent Luke and Heidi if we move the AMA time slightly here. And then it's also cool for other people to join. Like last week, it was awesome because we had a lot of people from the Philippines join the AMAs and they don't normally get to watch it live, or the crazy ones do. You people that stay up to your 3 or 4 in the morning and watch the AMAs, I don't get it, but I appreciate it so much. But yeah, here for this AMA, we want you guys to Wouldn't like be focus on the important stuff in this AMA. We always kind of view pixels as like a way that you can get out of the rest of the world for a couple hours, right? So we have a lot of things we're going to be talking about today. We'll answer some questions too, because I know that you guys have some. We'll have some stuff that we'll address today also. And we'll kind of give you an overview of what the rest of Chapter 2.5 looks like, the things we're going to be working on, when we think Chapter 2.5 will be kind of done, and we can start working on Chapter 3. And we'll get into some of the cool stuff that we released too. So I think to kick it off, the thing that I'm most excited about that we just released is this new feature called Login with Pixels. I just posted about it on my Twitter. So maybe I can bring up that tweet really quickly to show you guys. Because it's a really cool feature. And I'm not sure everybody that is reading that tweet fully gets it. What I'll say is this feature isn't so much for Pixels players. What we basically have done is we have this reputation system and a bunch of other really cool stuff in the game, right? And now what we're doing is we're actually going to be making it so that other games can use login with pixels if they want. And this is really cool because what this means now is your login with pixels, basically your reputation or your account in pixels might show up inside of other Web3 games. So the reputation you've been earning inside of pixels is actually going to be really useful outside of pixels too. We know that other people want this because I've been talking to a ton of other Web3 gaming founders lately, and they're just starting to get games out, or they're just starting to get into some of the meat of เหมือนข้าม what ฟี it เจอ actually ร์ means to ไป build กับ a เกม Web3 อื่นอะไร game. พว And ก I'm เนี้ยครับ hearing some things very casually from them every now and then where it's like, okay, I think we might have some bots in our game, or oh, I don't know how to like airdrop to the right people. What's awesome is we've already done the hard work of all of this with our reputation system. And now, if you're a Pixels player and you've been playing the game for a long time, you're actually probably somebody that they want to be airdropping to. You're probably somebody that they want to be giving incentives to. And now other people, like other games, will actually การ be มี able to แอ read ร์ดรอ your ประหว่างเก reputation ม ให้ score. ผู้ It's a เล่นพิ really กเซ cool ล feature. ผู้เล่นที่เล่น We พิกเซลเลย expect other people ค่า in our reputation ecosystem to join and use this as well too. อ้างอิงจาก So ของ we พิ have ก like เซ a ล couple of things we want to announce soon, but we can't yet. It's so close to getting out. But we've kind of been talking about it in general, right? There's going to be more games coming into Pixel soon. We're building out an ecosystem here, right? So what we're thinking about with future games inside of Pixels is they're basically going to be like overlapping slightly with the core loop of Pixels. So, like for example, if you earn in Pixels, you might be able to spend like some of the pixel you earn in another game that we release. You might even have like a couple of assets move back and forth between the two games. Like for example, something that you mine might work in another game that we release, or pets is a really good example too. Like we want to do something with pets where your pets will work in both games, and you might be able to level up a pet in another app, อา right? จจะแบบ So ว่า all สา the มา games รถ we release in our ecosystem เอา will ให้ไปเล่น also กับเกม use อื่ login น with เลเวล pixels, so เพ you ชร don't need a ผ่าน bunch เก of มอื่ different นได้ accounts. And เป็น all ฟี these เจอร์ things ข้าม like แพลตฟอร์มข้าม reputation, เกม your in-game levels follow you ในรูป all แบบของ around คริปโต too. So I'm excited to see what this does for the developer ecosystem around Pixels too, because some of you have been kind of figuring out this stuff unofficially. Now it's a much better system because it's official, it's supported, and we can allow other devs to go out and use this too. It's a cool feature. And yeah, it'll make it way, way easier for people to basically be giving you some stuff if you are in the Pixels ecosystem. I've been thinking for a long time. I'm surprised that more people haven't, because inside of Pixels, you guys are the most dedicated player base inside of Web3 gaming, right? More people should take advantage of that. We're going to make it easy for all of you guys, right? So beyond that, what are some other things that we're working on, right? So we have chapter 2.5.
we started releasing some more major updates, right? The last major update with chapter 2.5 came out 2 weeks ago. I can't believe it's only been 2 weeks. I feel like I've aged significantly in the last 2 weeks since that's come out. But overall, it seems like things are moving and they're feeling all right, right? There's still some things that we need to change and tweak, and there's some task board things that you guys don't like. But we just pushed out another update yesterday around wine. And we're hearing some feedback around the wine stuff. We're kind of going to explain to you guys what we're thinking about wine, and how it actually links in with the other stuff that we're working on. So I think the easiest thing to do that is to kind of also show you guys what else is going to be coming in chapter 2.5, because I think it'll make more sense to all of you. So I'm going to share the sprint dashboard that we used to share, if you guys remember that. So here are the different features that are getting worked on in chapter 2.5. And I'll kind of explain to you guys what we're thinking here. So we're working on more gotcha mechanics. That's a big one, actually. And we'll kind of touch on เกลียด some of the ว่ะเกลีย stuff ดกา about the ชา Halloween event today, too, because I think it's important to address what went on with that and some of the stuff that we're thinking there. We have a new feature, merchant ships, which is coming, and that's going to be the big one. So chapter 2.5, the goal here is it's going to be mostly like all these balance updates that we've been talking about for a long time that will make the game feel better, play better, make more sense, and the progression just makes more sense too. We did the first major update with the task board, and that affected a lot of how you guys play the game. Overall reception's been generally positive, but there's more stuff like that that we still need to do. So with that is things like industry limits. It's going to be changing like some of the XP curves and how much XP you get per item. We're working on item durability and industry durability. And yeah, we're gonna be changing like a lot of stuff around the core gameplay too. So there's a few parts of the game that we know that don't feel quite right still, but basically we're going to be addressing this. Part of it is things like tier 3 and tier 4 resources don't feel like they're super necessary right now, right? So we might have to go and do some things like add these industry limits. Not like we might go and do these things. We're going to do these things. We're going to introduce industry limits to kind of make it so that tier 3 and tier 4 become a little bit more scarce. We're also probably going to mess around with some of the cooldown timers and things like crops and all of this too. It's going to change the game meta a lot. But basically, ปรับ all เรื่อ this ง is ท in progress, and we're thinking basically the ำ rest ทำ of เมื่อ chapter ของพวกคราฟ 2.5, the ขอ goal ง for us is แล้ว like ก็ get เทียร์3 เทีย development ร์4 done by end of this month, and wrap up chapter 2.5 like end of this month, early December, basically. So all the balance changes, all the chapter 2.5 tweaks that we've เรื่อ been งของ talking about, Limit they're Industry basically ด้วยนะ coming to an end, and then we can start working on chapter ช่วง 3, สิ้นปี which is awesome. So in chapter 2.5, we're also going to be releasing a new feature called merchant ships, which we just teased yesterday for the first time. And merchant ships is going to be a really cool new feature. How it's going to work is it's Merchant going to be Ship ค more ล้ายๆ Hardboard oriented towards late game or end game content. เป็นในส่วนของ It's not super like the task board, but it's a เด็ดเกม similar คอนเทน style ต์นะ ไม่ mechanic. น่าสำหรับผู้เล่นใหม่อะไร Except you're going to be able to earn a lot more different types of content in the merchant ships feature besides just pixel. That'll be the cool thing about it. And wine is going to play a big part in the merchant ship feature. So if you notice the wine changes, we added more recipes for the wines right now, วาย right? จะมีส่วนสำคัญใน Merchant Ship นะคะ We introduced a tier 1 winery. Then there's also still the remaining tier 4 wineries, right? The tier 4 wineries have access to new recipes from tier 1 all the way up to tier 4. The tier 2 to tier 4 recipes will primarily be used in this merchant ships feature when we have it out. ตาย So ครับยังไง they're in the game now. They do give you some energy, but they're going to be a lot more useful, all those recipes there, ตายกูครับ when ไง this merchant ships feature is out. That's kind of the alpha, basically. So go ahead and make them if you really want. But they're going to be more and more useful in like the end of chapter 2.5 when we have that out, right? So in the meantime too, we're hearing a little bit of feedback that there's not many tier 4 wineries. There's like a ton of scarcity there, right? We kind of like there being some scarcity in the tier 4 wineries is what we'll say. แรงแล้ว Scarcity มึง was กัน a really big part of chapter 1 mechanics that I think went really well, right? If you guys remember the apiary meta and the winery meta back then too, you had to really figure out who had access to the apiaries. Like people were looking up like all this crazy external stuff. We thought that was a really fun game loop. It was a really fun game loop, and that's kind of going to be the meta that we want to move towards for like the rest of chapter 2
And as we move into chapter 3 also, like we want to make it so there are like end game rare industries. So what's cool is these industries, these wineries specifically are tiered, right? So there's no tier 2 or tier 3 into the game yet. We'll start to introduce tier 2 and tier 3 through different mechanisms, right? So we have a bunch of different ways we can start to introduce content now. We could do it through we could do it through gotchas, we could do it through in-game quests, we could do it through like a bunch of other events. And essentially we're going to be like dripping out tier 2 and tier 3 through like some different experiments basically. But when we talk about like chase content, like that's a really good example of chase content that we've been talking about. So if you don't know what chase content is, because it's kind of like a technical game design term, we talk about it a lot, but basically it's anything inside of the game that people actually want to earn เออ besides ลื the มแลก pixel ชีต token, เลยว่ะ right? That's a really important thing to have inside of the game because ตาย one, it makes it so that we ไม่ actually เป็น have ไร more ช่างหัว syncs for the pixel token. And two, it means that we have a better game because if basically we didn't have anything that people wanted in the game besides pixel, that probably means the game on its own isn't fun enough. So it means we're making good progress towards that. And when we think about chase content, there are things like this that we can start to introduce, right? But chapter 3 is also largely going to be focused on adding new fun ทับ gameplay ที elements รุ่นที that นึกว่าเห are รียญมีม like kind of centered around chase content too. Basically, other things in the game that you guys might want besides just pixel that you might even be willing to use pixel to try to get, right? I think the Halloween costumes are a pretty good example of that kind of chase content, and that's also a lot of what we've been thinking เห็น about คน lately แบบ too. ว่าสุ่ม So there's a ฮา couple โล of วี other น things คือ that แบ we'll บ be working กรี on ดร้องกันเต็มไปหมด as เล we ย start to prep chapter 3 and other things like that that will be going out. เลดโหด One ร้า of ย the เช่น big เคย features that I really want to start to push is I want to get more of the like chase content that we have in game on chain. One of the best examples of chase content that should have been on chain is the costumes for Halloween. We saw how much you guys liked those. That was awesome. And that stuff belongs on chain so you can trade it, right? So the team is going to start to move more of this on chain. And that also might unlock some other really cool advantages for us as well. Like, for example, we are probably going to redo how we do gotchas. The gotcha that we did for Halloween was actually like objectively successful when it comes to pixel burn, but something about it didn't feel quite right to the team. And it's a big improvement over the Barney's Bazaar event, but the team needs to get a lot better at making sure the gotchas are very transparent and all of that too. And the best way to do that actually is moving some of the gotcha mechanics on chain, right? That way there's on chain odds. You actually get to completely see what there is. So yeah, you're gonna see like some infrastructure here at Pixels getting built around this kind of stuff too. So yeah, these are the things that are kind of going to wrap up what we consider chapter 2.5. And then, yeah, chapter 3 is probably going to get starting. We're probably going to start development on chapter 3 in December, which is awesome. So what that means is like a realistic release date around chapter 3 is probably like Q1, maybe like beginning of Q2. We're going to try to get it out as quick as possible. We've also learned from our mistakes. And, we want to make sure that when we have chapter 3 out, it feels good, it plays well. But, we can also piece it out. How we want to as well too. So I mean, I think that's kind of the gist of everything that we're working on. I wanted to go over like some of the metrics too. I shared them in a tweet a couple of days ago as well. But I think it's important to kind of show you guys the progress that we've been making with some of the like burn sides of pixels too. So over the last 30 days, we've seen revenue in game increase. 9.24 million pixel were burned over the last 30 days. And that's, I think, like a 15 to 20% month on month improvement from the previous 30 days, which is awesome. You might see that our daily active addresses have gone down, but spend is increased. And that actually is like a really good signal of some of the fundamentals of pixels. We're getting better at figuring out how to destroy bot incentives. So the anti-bot stuff, it's like pretty complex. There's a few things that we think about. We talk about this all the time because it's the core problem of Web3 gaming. You cannot build a play to earn game without thinking about this stuff very deeply and designing for it, building out data science around it, like all of this kind of stuff. And like a lot of the initial chapter 2.5 changes were basically attacking some of the bot incentives. So we've seen bot count go down significantly. Most of our real player base has stayed.
And because of that, average pixel spent per user is also increased. So we've seen some good positive stuff there. Another really interesting thing that I want to share is this is a graph of the revenue inside of Pixels over the last 3 months. And maybe it's even better to show the last 30 days to show you guys what's going on here. But basically, Pixels has also been starting to build out more diversified revenue streams. This is a chart showing the different things that people are spending Pixel on in game. The purple is VIP, and this orange is coins. And you're actually starting to see that a lot of coins are starting to take over the majority of spend inside of Pixels, which is actually much more sustainable than VIP. We love VIP. VIP is great. But also, VIP probably wasn't the most sustainable revenue source. This is a much better one that's going to build a better foundation of what we're doing here at Pixels. And all this stuff is important, right? I know you guys love Pixels, and we talk about some of this stuff sometimes because we want to show you guys that we're making progress towards actually building out sustainable play to earn. Because if you love Pixels, play to earn has to become sustainable, right? If we pull off everything that we're trying to pull off at Pixels, we think that play to earn gaming can be normal gaming in like 2 to 5 years. Who knows how long it's going to take for the rest of this space? But we actually do think that every game that you play, like if you're used to playing free to play or mobile games, will eventually become play to earn. And you're kind of here with us on this journey to figure out how to make it work in the early stages. So this kind of stuff is important. This is why we like show you guys this stuff, because if you like Pixels and you want to see it last for a long time, we have to figure this out. But there's been some awesome progress here, is what we'll say. So yeah, I think that's most of the stuff I want to kind of show you guys today. And I know that we're going to have, I know we're gonna have a lot more questions, so we'll kind of go through a lot of that stuff. Yeah, we can dive into questions. Actually, there hasn't been like a crazy amount of questions yet, I would say. So Oh, throw your questions one thing we below. didn't show is that Superverse thing. Is that ready to show? Oh, yeah, that's launching today. มีอีเวนต์ใหม่ because our content creators, we sent them a bunch of information about it. อีเวนต์ใหม่ I think you're good, but you're good. A little bit. Okay, I'll let you do most of the talking today then. But go to your favorite content creator and see if they've posted something about the Superverse event, because it is coming up in a few hours. Okay. Superverse นี่จ้ะ Did you want to go through your Small quiz. longer thread that you tweeted the other day at all? Yeah, I think that is probably good to go over. We covered a lot of it. Yeah. Yeah, so we covered a lot of it, but basically, like I made a long thread about like some of the progress that we're making towards the fundamentals of Pixels. I did touch on the data science side too. Wait, do you want to show that one picture of like that weird web thing? Yeah, I'm not sure like the resolution there, but this is cool. So basically at Pixels, we've been working on two things. It's like we need to improve the game. We need to make the game better and better and more fun. We had to go through all these economy fixes first. Now we can start to move on to fun features and also some of the stuff around data science, which I geek out on this so much. But this is actually probably the biggest technical moat that we're building here at Pixels. This is a cool graph. Like this is some of the stuff that we're doing. This is basically a graph of all the trades happening in Pixels and like how like coins and other resources move around. So we can basically, I think you might have seen some of these before with like ตรงนี้ like แน่ Cybele farmers. Like Layer Zero had graphs like this when they were doing their like Cybele cleaning. What we're doing at Pixels is we're kind of developing all of this tech in real time, right? So the difference between us and like a Layer Zero, if you remember when Layer Zero did their airdrop, they basically spent like a month cleaning through bots, going through stuff like this. That's great that they did that, right? But that actually doesn't work in consumer applications, because in consumer applications, if you want to make play to earn work, you have to do this in real time. Like you have to make sure that you have this like Cybele cleaning happen every single day, right? And that's some of the cool stuff that we're working on right now. So yeah, we're getting a lot smarter on the bot prevention detection side. We have like a whole data science team now, which is awesome. I love them. And we're getting more and more insights there. So you're going to start to see some more tangible stuff happen too. Like the reason why we're doing all of this is basically we have a couple goals. We want to increase earnings per real user, because it makes no sense to give out earnings to bots, right? That hurts everybody when we give out earnings to bots. It's like really inefficient for us.
If we give out an earning to a bot, it's guaranteed that they dump it too. That's why they're botting the game. And what we can start to do is we can actually do a couple things, right? Like we can identify bots, and we can also start to shift how we give out rewards to players who are more likely to use the tokens in our game, right? So what's cool is when you start to participate in all the stuff going on in Pixels, like if you participate in events, if you buy coins, we track that, we know what you're doing, and it actually is like a much better signal that you're a real user. It's kind of crazy, right? Like sometimes with the bots, what you have to think about is like what is the bot's goal, right? Like the bots are pure extractors in like a way crazier way than even just like a earn motivated player, right? Now, what I'm not saying here is like if you're an earn motivated player, like if you're coming into the game with like that earn mindset, you're not our enemy. Our enemies are the people that make thousands of accounts, right? Like those are the really big issue. If you're an earn motivated player, but you're still playing the game, you're a wholesome player, you're chatting, you're like a part of a community, you're a good player and we still want you in the game, right? And there's other things that we can do with this data science to kind of figure that out, right? So the bots play in like a very specific way. We have better tells on how to do that. And that's actually part of like some of the reputation stuff that we've been doing too. So the login with Pixels is a really big thing because we've already released some of this data science tech into our reputation score. Your reputation score, if you noticed, it's kind of hard to reverse engineer now. You actually probably can't because there's a lot of stuff that happens on the back end. What we do is we give you some scores based on quests and in-game actions, all of that too. We also do some stuff called segmentation. Basically, we look at how you've played the game and we give you more or less points depending on how you played the game and what you've done inside of the game as well too. And that's the stuff that we just opened up with Pixels login too. So now other games can actually get some of that data science that we had. And the goal is if other games start to come into the ecosystem too, we have even more games to start to build that reputation system on. Like we do have another game that'll be coming into the ecosystem pretty soon. I'm excited to announce it when we can. It's like getting wrapped up, all that stuff now. But they'll integrate Pixels login, and you'll also get reputation and other things like that if you participate in that game. It's going to be awesome, really cool. And basically it kind of builds out that network effect of, if you've been a Pixels player, you're going to start to get more benefits from having played Pixels in the rest of Web3. And it's largely driven because of this data science. So that's awesome stuff. So yeah, maybe go through the rest of this. There are a couple other points that were cool that I maybe want to touch on also. Choose. Oh, no. Okay, here we go. Yeah, so beyond the data science side of things, yeah, we've been improving gameplay. We're bringing more on chain. We have more ecosystem stuff coming out soon. And I think the Binance Blockchain Week stuff, I want to highlight that a little bit because I think that was a really, really impressive showing of the Pixels user base, right? So we hosted the virtual version of Binance Blockchain Week, right? We were talking about it nonstop last week, but it went really well, actually. We had over 230,000 participants that went to this virtual conference, right? It's a cool thing. It's like metaversey, but also it's just like, it's a virtual conference at the end of the day, right? And the fact that you guys were like so willing to participate in this and even like click on the booth links, like I think there were like tens of thousands of link clicks total, which is crazy on just random sponsor booths. That's actually a really good show of how valuable and how dedicated the Pixels user base is to a partner like Binance even, which is awesome. And all these other sponsors. Binance loved it. Like their CMO, Rachel, who you can see kind of pixelated in the bottom corner there, which is kind of a pun in a way. She was obsessed with it. I had a great conversation with her. She was saying how she was trying to find the exact same outfit of her NPC. Like they loved it. So it's just like a proving how strong and incredible our community and our product is, like all in one, all encompassing the whole ecosystem. Yeah, so here's how it benefits you as a Pixels player, right? Like this is actually a really good way that we can maybe even like negotiate for rewards for Pixel players moving forward too, because this is something that companies like this would be very willing to pay for. Getting exposure to 194,000 quest completions, that's crazy in Web3. To like put it into perspective, like I know that there's certain wallets out there that are paying over $100 for installs. It's insane.
So, you know, ลดลงเหรอ 100,000 people engaging with the Web3 brand, 194,000 people engaging with the Web3 Okay. brand, you know, actually gives us power to like start to give you guys rewards from other partners through this kind of stuff. So keep participating in this stuff. Hopefully next time when we do this, we'll have some in-game rewards for you that, or maybe even from, you know, the other people. And there'll be like earn opportunities kind of through this kind of stuff too. I think it's really akin to a platform like the educational platforms that you might see in Web3 in some areas, right? Like I think Binance Learn is maybe a good analogy, right? Like you guys are learning about Web3 by coming to this event. You're learning about these sponsors, and these sponsors are kind of willing to get you to like try some stuff out. So yeah, amazing that you guys showed up to this. This is like positioning us really well to help us help you guys. And overall, it went super great. So thanks for that, guys. Yes. And then, Good question. When Binance Land giveaway. So yes, if you completed the first quest out of all 3 of them, you were entered to win in Pixels NFT land. So we will be looking into that, giving away the land, I would say probably in the next week. So stay tuned for that. I will post who the winner is in our giveaways channel on Discord. จะมีสักวันไหมที่เราวินอะไรแบบเนี้ย คำตอบคือไม่มีเป็นไง okay, sweet. So I think that's most of the stuff that I wanted to go over with that. And I think we're going to get a lot of questions. So maybe let's go through like some of that today too. Okay, I'm going through some of the questions now, and I'm starring stuff. Okay, awesome. We can move this then. Also, I updated the link on the YouTube live chat. The link to that tweet is pinned at the top. The link to that tweet is pinned at the top of the YouTube live chat if you if you want to click it. Also, like, look, Lou, if you're watching, Lou was a content creator that came to us in Dubai. How do I make this louder? Please. Dear God, I don't want to hold it. How do I make it work? Anyways, moving on. He's watching. Help me. How do I make this louder? Okay. Let's dive into some questions. Okay. Hantowel. When Moki. I want one so bad too. I'm gonna tell you, you don't have a Moki yet? No, I need to get one. Maybe I have one actually, but someone might have given one to me. I need to go buy a couple. I don't know if anyone gave one to you, but I got one. And then I bought one. They're super cute. I had to get the rainbow lemon head. I saw it, the rainbow head, it was almost at floor. I was like, this is me in NFT form, you know? I actually have a lot of me's in NFT form at this point, and I am obsessed. So anyways, I'm not going to tell you the exact date, but I'm going to say it's within a month. So be ready. Nice. I'm not going to lie. I think I trust people with Moki PFPs more. Like if you have a Moku PFP, I just trust you. Like I listen to what you say more. So if you want Luke to listen to you more, I'm kidding. Oh, okay. When will the reputation for the events be given? So I believe the Halloween reputation was updated into the system. So you should see it now. And then I think we already addressed this, but I think it's a good point. The problem with merchant ships is that there aren't enough wineries. So I know Luke already talked about the different ways on like how we're going to kind of open up this economy. But is there anything else you wanted to add or rewind? Yeah, so again, like we're going to focus on tier 2 and tier 3 first because those don't exist in the game at all right now, right? So we'll probably have some mechanic where you can start to earn these wineries in game. I will say the merchant ship feature, like part of what we're going to add to it is like earning some other stuff in the merchant ship feature. So that actually might be how we give them away at the beginning. But there might be some other ways that we do it too. You know, there might be another gacha. There might be something like that. I want to like slow down the gacha a little bit until we like either make it way more transparent next time. Like there's a couple things we've been talking about there on how we can make it better. Yeah, we like the idea of gachas, but like I want to make it friendlier to people if we do it, right? Like I don't want people to feel like it's, you know, weird or misleading or anything like that. So we probably will like work with you guys to figure out what the best kind of gacha looks like, because there's a few different ways that we can implement it. And yeah, we'll talk about that basically.
I'm sorry, I'm not gonna lie. I'm messing around on Discord a little bit with some memes. Someone just posted a great photo of you. Great. Yeah. Okay, why should I spend pixels in game when there's nothing valuable to spend them on? Why are there no quality of life things costing pixels? People provide you so much feedback and ideas, we just won't use it. I mean, yeah, we try to get out as much as we can, right? So we had to fix a lot of the game economy with chapter 2.5. Like that's been the team's main focus. This is why I keep talking about chase content too. So chase content to me is any type of in-game item that you guys would want to use in-game and like spend pixel to get, right? So pets is the best example of in-game chase content right now, but we can't just have pets. So how do you make in-game chase content? One, you need game features and game mechanics that people want to be playing, and you need like the most fun game possible. Like that's the long-term best way to do it. Now, what's cool about Pixels is there are probably some other things that we could do to like improve quality of life inside of the game. Like one thing that people ask for a lot of the times is extra bookmarks with Pixel. Yeah, that honestly probably should be done ASAP. So part of what we had to do is basically just like balance all the different things we had to get out. We thought that basically getting these econ changes out first would be better, but now we have a bit more capacity to work on some of the other stuff. So you're gonna see some other like side features roll out too. I don't want to announce this one yet, but like I guess it doesn't hurt to like talk about it. Like some other things we'll probably start to add soon too are things like creator codes. That's if you played Fortnite or Roblox, they do creator codes. But as we start to introduce more things to use Pixel on, we'll probably also like have a creator code where you can get a discount with like your favorite creator basically, and they get like a 5% kickback or rake, right? But yeah, in order for us to do that, basically we had to fix the game first, and now we can start to focus on these other quality of life improvements. So this is what we're thinking about all the time, basically. Like if we want to get closer to our goal of making play to earn sustainable, game quality needs to increase. Chapter 3 is going to be a huge part of that. Like we need new features finally, and we need new fun game mechanics. So you know the team's going to go like all in on chapter 3 to get some of that stuff out, but there's stuff that we can do in the meantime for sure. Yeah, and one person asked, I lost the question, if we're going to do like a holiday themed December event. Like I can almost like definitely, if you know Pixels, you know we're obsessed with themed events. So I'm going to say highly likely. Oh, this is a good thing. Yeah, so very good question. The guild has lands in them and their houses with a pool, but none of the guild members can use them. Do you plan to change the mechanics of interactions within guilds? Yeah, I think you guys are really energy crunched now. I like the idea. We have that whole feature kind of like, I think it's like 80% done of guild saunas. When we think about land, I've seen a few questions about land too. Like here's where we're at with land. Here's how we're thinking about it, right? How I've always viewed land is I want to be as useful as possible in game, and we want to make people want land in game because it's useful in game. Now, some of the chapter 2 changes actually went backwards on some of that, right? So here's how we think about making land more useful in the short to medium term, and then like beyond too. So short to medium term, I think the features that will actually make land most useful are the industry limits. It sounds backwards, right? Having industry limits might make land more useful. How? It's because we need scarcity on the tier 3 and the tier 4 resources, right? Right now, basically, there's no scarcity there. So you can get every single player to get all the resources they need on a very small amount of lands. So basically, like the average utility per land has decreased a lot with how abundant these industries are, right? When you have more scarcity with some of these industries and like scarcity with some of the resource collection in the tier 3 to tier 4 range, what it's going to do is it's going to like basically increase the need to go on different lands, right? And if we can start to move more of the earnings towards tier 3 and tier 4 again, that kind of provides that backbone there. Like that's the direction that we're trying to get there. So the rest of the chapter 2.5 updates will hopefully get us closer to that. Like these are like a bit larger fundamental changes. I will say we're taking a look at some of the task board stuff with like land. I have seen some reports of people seeing less earnings after they rent a land. There's a couple things going on there. One, if you rent a land, it's going to take like 7 days, I think, before you're considered a landowner, at least. So
you don't get the actual landowner rewards until you're like a holder for at least 7 days. It's crazy. The loot rush stuff, I think it's really interesting. Like the flash loans, getting a land for like an hour. What we might have to do is we might have to change that system a little bit. We might have to start doing checks like every single hour or something like that, because it won't work. Like the land demand, if you can rent a land for like 1 hour and then 7 days later rent it for an hour again. It's like it's like kind of an exploit, but it's not really an exploit because we just need to like do better checks at that, right? But yeah, it's some of the stuff that we're thinking about. So basically, we need to make land more useful in game by introducing like some scarcity around the land, so that more people need to go to different lands, and it's part of the game meta again. That kind of got destroyed in chapter 2, and that's what we're thinking about right now. But then there's other small fun features that we can start to add too, like the in-game sauna, especially now that you're more energy crunched. I'll bring that back to the team and see where that's at, because it's pretty close to being done. I think just some of the other parts about it are the blocker. It's like, okay, how do we actually like integrate this into economy, all of that. There's like some things that we always have to think about that make that last 20% a little bit harder. Oh, I want to answer a fun question. Will Pixel merch be available at the YGG Summit? Yes, we have printed 2,000 Pixels t-shirts for the YGG Summit. Now, that may seem like a lot, but I have been told that there could be upwards of 12,000 attendees. So, yeah. So, I hope you get one. I really do. Although you already told me you will not be at the summit, so I don't know why you are asking this. However, there will be shirts, there will be stickers, and Luke and I will be there. And we also, I'm going to spill the tea right now, we are going to do a live AMA, which is going to be so crazy and so much fun. So if you're in Manila, near Manila, please show up. I want to meet you all. Okay, I have an idea. I don't know if we can actually pull this off, but Heidi, what if we saved like 500 shirts for like high reputation players in Pixels? Like you just like, we have them show the reputation on their phone. You show us a screenshot. Oh, like in person. I was like, so let me tell you about shipping. Yeah. I think that's a fun idea. Well, I actually think that what we're going to do is set up some sort of in-game quest that you have to complete to get the shirt. So we'll talk. Cool there will be something. Yeah. There will be something. But yes, we will have a booth. And we're going to have some of our community members running the booth, and Luke and I will be around, and it'll be really good. It'll be really fun. So anyways, CVYA, you already told me you're not coming. So please message me if you are coming. Oh, okay. Wait, hold on. I need someone to buy for me. They're not going to cost anything. They will be free. The cost will be like complete the quest. We're not going to charge anyone for the t-shirts. Okay, nice. Okay, someone keeps asking about shore limes. Shore limes only come about once a year on summer solstice, June 20th. So you're going to have to wait a little bit. And then their use last year, this year, you could craft energy drinks from them. And then there were also a bunch of tasks in the task board. And then we kept the tasks in the task board for around 2 to 3 weeks, and then we slowly teetered them out. So you're probably not going to see many task board. That's like a seasonal thing, right? You're not going to see many tasks in the task board for shore limes until they come around next year. Okay, nice. Some good questions here too. Okay, somebody's saying, and I think this is like general sentiment that we're seeing too. Like this is not just this one person's comment. I think a lot of you feel this. Remove the MOI task, use animal care, and like have less kits on the task board. So yeah, I think one thing we added the what's it called? The WD4 Barney D40 or whatever. Barney D40, yes. Yeah, Barney D40 on the MOI machine. So there is like a like fast craft aspect there.
But yeah, I think what we need to do is we're going to start to slowly move some of those recipes into other places also. This is how we can maybe give some more utility back to things like the windmill or like other crafting areas as well. Yeah, the team needs to like, this will all be coming in chapter 2.5 basically. So chapter 2.5, there's also gonna be some major changes to like other things too. Like we're gonna change up farming a lot. So farming is gonna feel pretty different at the end of chapter 2.5. We're going to change like all the recipes, how they're crafted, like what's made into them. So it's gonna feel different. Meta's gonna change a lot basically at the rest of this too. Hopefully it'll make more sense. So some of the stuff, it's going to be like how you guys felt with the changes to the task board at the beginning of chapter 2.5, where it's going to feel weird at first. But I hope with that chapter 2.5 task board update, you're going to trust us with some of this stuff too, where the people that we have on this they're good. They're really good designers. I'm so thankful to have them on the team. They know what they're doing. And yeah, I think it'll start to make some more sense with those things too. So yeah, keep that in mind. And then yeah, animal care too. Yeah, there was a reason why animal care didn't make task board originally, but I don't think it's hard to add. Let me take that back to the team and ask about that in our meeting. I think we're meeting today on this stuff. So this is what's cool about these AMAs too, because sometimes I actually don't have the answer to some of the questions that you guys ask, but I can literally just take it to the team after the AMAs. This is always really helpful for us for that reason, where it's like, oh, yeah, what is going on with animal care? This one, I need to dig into it a little bit, but I'll just bring it back to the team like in the next hour or two and give you guys an answer either in the next AMA or we'll just get it done, right? Oh, yeah. I'm so excited to go to the Philippines, especially now that you guys like us again. It's going to be a lot more fun than if we went to the Philippines like 2 months ago, right? Yeah, I'll eat ballot. Or is it balut? I think it's balut. I'll eat more than one. That's the promise I'm making. I'm not just gonna eat one. That's kind of lame if I just eat one. I'll eat like 2 or 3. I guess I'll film. Okay, I'm going to address this because I address this all the time, and I think it's still taking quite a long time for some people to fully grasp. The new reputation system is not as straightforward as the previous one. It's not like do thing, get points. It's a smart system, and that means that it's looking at so many different aspects. So yeah, did you participate in this live ops event? Did you participate in this quest? How much did you participate in this quest? How much did you participate in this event? And then gameplay. How much are you farming? How much are you doing other industries? How often are you, I don't know, logging in? How often are you staying? There's so many different areas that it could be looking at. Do you have an integrated NFT? Do you own a land? Do you own a pet? Do you have a bunch? I don't know. Do you wear cool avatar things? There's like so many different things it's looking at. And then it kind of aggregates all of that towards a score. So it's not as straightforward as before, do thing, get points. So we can't tell you how many points you're going to be getting from this because it's not that simple. Yeah. Oh, here's a good question. What about a skill-based industry? It'll make the game a lot more engaging and fun. If it's hunting or fishing, something you can spend pixels on for gear. So we're going to build that out ourselves in chapter 3. Like that'll kind of be the focus of chapter 3, adding some kind of skill-based gameplay, whether that's PvP or PvE. But we also have something that'll be coming before then too. I can't announce that yet. I am dying to get it out, but it'll be skill-based, and I think you guys will really, really like it when it's out. When we announce it, it's going to go live pretty quickly. It should be able to be announced probably by end of month at the latest, maybe even earlier. So probably go live of like end of month, early December, but it'll be skill-based. There'll be some fun stuff there. Can't talk about it too much, but when it's live, you'll know, you won't miss it. But yeah, that'll be some of the first skill-based gameplay in the Pixels ecosystem. It'll be really fun when we get that out. And then, yeah, we're building that out in chapter 3 ourselves also. Oh, great question. Looks like guild gameplay is put aside a little bit. What's next for guilds? When guild treasury, when guild dashboard. Okay, so Guild Wars is coming back
It's going to be different though. It's going to be a seasonal Guild Wars. So Guild Wars, the concept was pretty good. Our first execution of it could have been a little bit better. It was just way too much of a Taking grind. long. Having it open 24/7 for like 5 days, it burned you guys out a little bit. It was really fun, but it just was too much basically. So Guild Wars 2 is coming. It's going to be like a season-based thing, right? So the guild will have to compete over a season in order to get up a guild leaderboard. And the difference about it is it's only going to be open up for like, an hour or two a day, I think, something like that. So you guys will be able to schedule that. We'll probably like rotate the time zones a little bit too. So that'll be super fun. I do agree, guilds. There's a couple of things we want to see different about it right now. I don't think guilds have been good because it's like a good social thing that you guys participate in, right? Like you guys have guild discords, you gate some of the guild, you gate some of your features and like discords and like lands to guilds, but it's not quite as integrated as we would want. And it's an us problem. So we need to have more consistent guild gameplay. Maybe if we start to like fix some of the land utility, that helps the guild stuff too, is what we're thinking. But if you guys have other ideas for what we need to do with guilds, let us know. It might be something we integrate more tightly into chapter 3. We see pretty good adoption with it, and it seems like guilds are something that people really like and enjoy. But yeah, we need to do something more there for sure. I will say with guild treasury, YGG is building some cool stuff there. So we actually probably will use their guild treasury tech when they have that ready and available. And some other stuff like that too. There's gonna be some cool partnerships or synergies that we can have with YGG when that's available. Were you asking me a question? No, there is a funny comment, and I'm not gonna beat up. Wait, I'm worried. Screenshot it and send it to me. Okay. I want to know. Okay. Hello, I have an idea. I want to increase the energy bar. If you put pixel for it, almost everybody will increase. Yeah, I don't hate that. I'll ask the team why we haven't done something like that. It is a good idea. Yeah, that would be a good one. Like you temporarily can have like way more energy. That would be awesome. That would be really helpful for some of the bigger tasks. Why don't you change the trading currency in the market using pixels? I think you will get a lot of fees. So couple things here. It is a good idea, and we think about it a lot. I think that makes the most sense when there's a pixel chain, and then there's on-chain features for things like an in-game marketplace. So if we ever basically get like an in-game marketplace that's fully on-chain on a side chain, then that's the right time to start to introduce that. And I think that's when we'll do that. Transparently, like the regulation around using an in-game currency like that and trading it there, it just gets really messy. That's why we haven't done that. But it is something that I would love to do if it made sense, but we can't do that till it's fully on chain, basically. More people asking for animal care on the task board. Somebody's asking about a pet app leak. I can't leak it. I'm sorry. Yeah, so that's getting kicked off pretty soon as well. We have a pet app. We'll probably start to share some stuff about it coming. It'll be like a 12 to 16 week thing, basically. So you probably won't see it actually released until like March, if I'm being realistic about timeframes. But we can start to tease it earlier. I'm so excited about that. I think that one's absolutely going to hit what we're doing there. Yeah, I was playing an app pretty similar to what we were going to be doing for that for a long time. It's fun. I'm excited about it. I feel like we've covered a lot today. Yeah, bring more events with partnership, distribute rewards, 50% team, 50% players. Honestly, when I think about this kind of stuff, I always think about it like almost entirely with the players. When we do partnerships like this kind of stuff, I think that's what we're just basically going to ask for. It's like, okay, we're doing something with you, make it worth it for our players.
it's like a win-win for everybody, right? Like the partner gets attention and exposure. Our players get more things to do inside of the game, and they get rewarded for it. Yeah, it makes total sense. Oh yeah, somebody said there's a good comment. Yeah, somebody said Binance was a win-win event, and I totally agree with that. It was a huge win-win, and that's okay. This is like a personal philosophy thing. I always look for the win-win scenarios. I, as a founder and like as somebody like running like a business or company, I'm not really a shark, right? Like I always think that you should approach partnerships or anything that you're working on as like a we win this together kind of thing, rather than like I'm trying to get like a better deal and like win this thing. It's just a like the zero sum mindset. It's just not a good mindset to have in life. And you have a lot more opportunity presented to you when you view things positively and you view things as win-win. So yeah, that's always how we kind of approach it. Okay, I'm getting. Yeah, somebody's asking about the chicken coop. It still is useless, is what they're saying. Yeah, that probably ties in with the animal care stuff. Let me dig into what we're doing with animal care. I don't have an answer for that in this AMA, but I'll bring an answer at the latest next AMA on what we're doing with that. I think there's stuff ready to go there, but there's like that last 10% that stopped it from going live with the chapter 2.5 update. Let me dig into why. Let's see if we should prioritize this sooner. I would love to know any ideas or examples you have of this and like things that you've loved in the past. Please let us know. I'd love to hear it. Why are non-VIP not getting pixel task? Why? So here's a lot of stuff we've been working on lately. Like we want to make sure that more of the earnings go to real players more. I think across the board, like the VIPs and like higher level players have seen their earnings increase pretty significantly since the chapter 2.5 update, because we've done a better job at filtering for real users and like giving the rewards to real users. There's still a lot of work that we need to do there, but here's how I view the next stage of what we're doing. So we haven't even like really dug into the data science side of things yet, but what I'm thinking a lot about lately is the onboarding experience and like the first like month of a player's experience. So we're not in a growth stage of Pixels right now when it comes to user base. We're in the growth stage when it comes to some other things and building out tech. It's like a really exciting time here, but we're about to start to go back into growth once we have chapter 2.5 done and a few other features. Like I'm going to start to feel good about like, you know, pumping the gas a little bit on user acquisition, K factor, all this kind of stuff. And one of the things that we need to do to make sure that when we start to grow again, to be able to retain those users is the first user experience and like the first month of a player's time, right? So Web3 is tricky because if we want to give rewards to players who are earlier in their journey, it's really easily abused, right? But also, I've been thinking a lot about magical moments in Pixels. Like, what are the things when you come into Pixels that make you go like, whoa, this is crazy? Earning your first pixel is probably the most magical moment that you can have inside of Pixels, right? It's such a crazy feeling when for the first time you actually like earn a pixel. And we want to give that to more people earlier, but we can only give that to people that we like trust, or we can only give it to real users, right? If we give it to people without like being smart about it, it's going to get very abused. So this is what we've been doing with the data science side of things. And this is what I'm really excited about with user segmentation, onboarding, all of that we're going to start to do, where we have a much better idea of who real users are earlier in their journey with some of the data science side of things that we're doing. So we should be able to basically be able to discriminate better on like who's a bot and who's not a bot, and give people that earning experience like quicker inside of the game if we really nail this down. Yeah, that's gonna be pretty exciting when we get that. But that's a lot of stuff that we're thinking about, right? I will say VIP is still, I think, like a pretty great value inside of the game. I think it's worth getting if that is what you're trying to like go after right now. But yeah, we think about the non-VIPs a lot too, because this game doesn't exist without VIP or like the free to play and non-VIPs.
So we have to make sure that you guys stay and stick around too. Okay, so the team was not able to go through UGC as heavily in the past 2 weeks as we were previously. So I just wanted to tell you that as of Monday, we had just almost 500 submissions to go through, which is incredible. You guys are amazing. And we have been diving in deep this week, going through them all. I think we've got it down to around 100 right now. So soon. Yeah, heads up. I think we might be changing this, or I'm at least going to be pushing to change that system a little bit. I really like the idea, and let me know what you guys think about this, of this thing called UGC keys. So essentially, we might, through things like the merchant ship feature or through like gotchas, whatever like we want to distribute it through, start to introduce this new item called a UGC key, where instead of paying 100 pixel to mint a UGC, you need this UGC key item. You might earn this UGC key item through some of these game mechanics, and you might get it as like a normal player, right? But it's basically, instead of purchasing like UGC or like paying to mint the UGC from us, because it's not really like that much revenue, it's not that important in terms of like revenue to us. We can like have it go through this system instead. So basically, it creates like a little bit more scarcity around UGC, and like an interesting like secondary economy around the UGC keys. Let us know what you think about it, because I think I'm kind of leaning towards doing that system, but it's going to change it a little bit. But having UGC have some rarity is important, because it's going to make it so that UGC doesn't get inflated either. Okay. Ooh, this is Okay, I think like we're past time, and I know you and I have a meeting to jump to. So maybe one more quick question, because this is really important actually. Also, have you decided on what you're going to do with the pixels in the community treasury? Okay, guys, there's 40 million pixel in the pixels community treasury now, which is pretty crazy, right? And that is the community treasury. That's not my treasury. That's not team treasury. That's not foundation treasury. That's yours. That's pretty crazy, right? Like, I actually have no say on what the community does with this treasury. Like, this is up to all of you, right? So this is actually something that you guys are gonna have to decide what you guys do with the pixels in the community treasury. And we're gonna help like set the foundation of what a DAO, what we think a DAO should look like. And that's coming soon. But this is up to you guys and what you do with it. So I have no say on this. I hope you guys are smart with the community treasury, right? We'll probably have some recommendations on how the DAO should be set up. Like, for example, I think having like a reputation element to the DAO would be smart, right? That way Pixels players have a say compared to like just pure whales inside of the game and ecosystem. But yeah, the community treasury is going to be up to you. There's 40 million pixel in it now, which is pretty significant, right? So, you know, the community could do whatever they want with it. They could go and like create some grants. They could go fund a game. They could go decide to like burn it all. Who knows? It's up to you guys. Hope you're smart with it. Okay, awesome. I think we can wrap it up there. This has been a really awesome AMA. You guys have been just really positive and fun to hang out with. So thank you all for all of your comments and questions. It's been really good. So yeah, Superverse event launching very, very, very soon. And then which is the Superverse event is going to be a really great example of interoperability within Web3 gaming, crypto, and pixels. So it'll be pretty cool. And then yeah, we will see you guys in the next one, which the next, I think, 2 weeks, it's going to continue to be at weird times. So stay tuned. Thanks, guys. Okay. Thanks, everyone. Done. มีอีเวนต์ของ Superverse ด้วยนะคะที่กำลังจัดขึ้นไม่รู้อัปเดตมายัง Have you opened the tickets yet? The lifting ban ticket, appealing ticket. And what's the screen state that you when you log in? Normally, if you got banned, it will show like the reason of the banning. Like, is it showing the A, B, or C? The reasons. Cause like I'm not sure, but the B reason is like cheating or exploiting or
not cheating, exploiting, but use automation like that. And the reason of the C is for exploiting. I'm not sure. มาเดี๋ยวรอ recap. I need to wait for a recap as well. It's kind of like the AMA วันนี้นะพูดถึงเรื่องไม่ค่อยได้พูดถึงเรื่อง winery เท่าไหร่ wine แบบที่เขาจะมีแผนปรับ wine ไหมอะไรเงี้ยแต่ประเด็นเขาพูดถึงเรื่องที่เฟสถัดไปเนาะที่จะมีในเรื่องปรับให้แลนด์มันมีอินดัสทรีจำกัดเนาะแล้วก็ที่ winery จะมีโผล่มาในกิจกรรมของ merchantship เนาะซึ่ง merchantship มันจะเป็นรูปแบบคล้ายๆของฮาร์ดบอร์ดตอนนี้แหละแต่จะเป็นกึ่ง end game หน่อยเป็นรูปแบบการearnพิกเซลนะคะที่เขาเคยบอกไว้ต้องรอดูว่ามาเมื่อไหร่บอกด้วยไม่เอาแบบกิจกรรมแล้วเบื่อเหมือนมาอัปเดตให้ฟังว่าวีนี้อัปเดตอะไรไปบ้าง โอ้ยทำไมพิกเซลมันเอายากเอาเย็นขออีกสักทาร์ตนึงนะได้โปรดส่งอีกครับพิกมันจะอยู่หลังผมว่ามันปรับวันนี้ได้เลยแต่วันนี้เห็นเรทคนไม่ค่อยนี่เท่าไหร่เนาะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ถ้าเทียบกับวันก่อนๆวันก่อนนี้อย่างหึ่มIt's cool to be in a band. It's also cool to get banned. You can find people from our hip center. What? So basically they didn't say right the reason why you get banned. Have you sent the appeal ticket yet? Cause sometimes people get randomly banned. I'm not sure why. ตอนแรกมันบั๊ก PGA เพิ่งมาได้ครับเลยไม่ขึ้นบอร์ดก่อนนะรีบไปครับคุ้มเวลสูงค่อยๆรีหันที่เท่าไหร่เดี๋ยวมันก็ทยอยมามันคิดอยู่ว่าอยากจริงๆก่อนนี้ก็ไปเวลอัพไอ้นี่มา Stone Shaping เบื่อค่าคอร์สแพงจังครับใช่ไหมเดี๋ยวมันก็มาดึงเองรอสักครู่ถ้ามันมาเนี่ยค่ะชีวิตเศร้าเห็นในกลุ่ม Y 29 ขวด 10 พิก OMG โอ้เอาเรื่องอยู่นะ Y 29 ขวด 29โอ้โหต้องถามว่า Y ขวดไหนด้วยประเด็นถ้าเป็นป๊อปเบอร์รี่ยังเพราะว่าถ้าเป็นกัมกินไวน์คือมีกรีดอยู่แต่
อ๋อป๊อปไวน์ถ้าป๊อปไวน์ก็ไหวอยู่นะคะป๊อปไวน์ก็ไหวอยู่นะสำหรับเราถ้าเป็นกัมกินไวน์นี่คือกรีดอะเยอะเลยแต่จริงๆมันก็ได้หมดอะเพราะเรามีเราก็ส่ง3 4 5 6นี่ปกติจริงๆแสนกลางๆเราก็ส่งแล้วแสนปลายเยอะเรามันมาดึงเลยอ่ะแต่วันนี้ดูทรงแล้วน่าจะเจ็บอยู่วันก่อนยังได้11,000 12,000เลยได้300 กว่าเหรียญวันนี้เรทไม่ค่อยเท่าไหร่ดูจากทรงแล้ว PGA 200 กว่าเนี่ยวันก่อนที่ได้แล้วเราได้300อย่างเงี้ยก็คือ PGA ประมาณเกือบ4แบบสูงสุดอยู่ที่ประมาณ400อ่ะวันนี้เรทไม่ได้แบบหวานเจี๊ยบเท่าไหร่แต่ก็แบบยังพอถูไถแต่ถ้าไม่มาสัก2 รอบเนี่ยเริ่มจะไม่ถูแล้วมายังวะ recap where is recap โอเคหน่อยเดี๋ยวกำกินไวน์แป๊บกำกินหมดเวลาหรือยังต้องไปเอาไว้ด้วยนี่หว่าไวเนอรี่รีแคปมากี่โมงครับรีแคปมากี่โมงน้องลืมอีกแล้วชอบลืมสไลม์ตลอดเลยจบแล้วเหรอครับใช่ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวเรารอรีแคปอยู่รีแคปแล้วเดี๋ยวมาแปลให้ฟังมีคนถามถึง reputation ของไอเขาเรียกอะไรนะอีเวนต์ฮาโลวีนใช่ไหมเห็นบอกว่าเพิ่มมาแล้วไหนวะเพิ่มจริงเหรอเพิ่มขึ้นมาจริงด้วยเพิ่มขึ้นมาเกือบ100ของเรา ลองเช็คดูนะคะใครแบบว่าไอ้นี่ไว้ที่กิจกรรมฮาโลวีนฮ่า
กิจกรรมฮาโลวีน so they're already like giving out the what's it called reputation from Halloween events จ้ะ go check your reputation ได้เลยเชิบใช่ค่ะเหมือนว่าจะว่าเวลาครับวันใหม่ครับ ใช่มันอัพตั้งแต่เมื่อวานแล้ว จริงเหรอ คุณโซโมติดอันดับบอร์ดเหรอ ไหน นี่ใช่ไหม200เอาเรื่อง100ฉันยังไม่ถึงเลยแล้วก่อนไปด้วยใช่ค่ะ เดี๋ยวก็ตกเอ้ย200ก็ยังติดอันนี้อยู่ยังติดท็อปอยู่เพราะวันนี้ดูทรงแล้วคนในนี่อยู่นะเรทไม่ได้หรูมากนะวันนี้เรท250เลยสูงสุดวันก่อนยัง300เลยอะกำลังคิดอยู่ว่าซื้ออะไรดีวะถ้ามันอัพเมอร์ชั่นมาแต่คิดว่าคงไม่ได้อัพเมอร์ชั่นแบบภายในอาทิตย์นี้หรอกภายอาทิตย์หน้านี้หรอกอย่างต่ำก็ 2-3 อาทิตย์อะคิดว่านะอย่างต่ำก็2 อาทิตย์เพราะปกติเขาบอกว่าจะอัพ2 อาทิตย์อัพทีอะไรอย่างเงี้ยเมอร์ชั่นหรอกำลังคิดอยู่ว่าเขาจะอัพเมอร์ชั่นก่อนหรือจะอัพในเรื่องของ industry limit ก่อนที่เขาบอกจะเป็นเฟสที่เขาจะโฟกัสเนาะมันจะเป็นในเรื่องของ industry limit ต่อแลนด์แล้วก็น่าจะพ่วงมาด้วยนี่แน่เลยพวกของ EXP ในการคราฟอะไรเงี้ยกำลังคิดอยู่ว่าจะซื้อของหรือจะอัพเวลดีวะเพราะถ้ามันเป็นในส่วนของอาจจะอัพเวลเพราะจริงไปแอบไปเอาเวลสโตนเชปปิ้งมาอยาก80เหมือนกันวะแต่ใช้จี้โคตรเยอะดูราคาที่7เหรอรุ่นไหนปะใช่ค่ะมันเหมือนเป็นการ back to chapter หนึ่งหน่อยเขาก็พูดอยู่นะตอน AMA อะไรอย่างเงี้ยว่าแบบมันอาจจะดูเป็นการแบบย้อนกลับไปสู่ chapter 1ในบางช่วงเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันทำให้มันมี scarcity หรือความแบบความจำกัดของทรัพยากรที่สูงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่เรามองว่ามันทำให้คนต้องไปใช้หลายแหล่งมากขึ้นโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนอนคิดอยู่ว่าทำอะไรดีวะ21ไอดีไม่มีเวลสโตนบวกไว้เท่ากับไอดีบัคคอสต่ำเกิน
มาอย่างนะรีแคปวันนี้ไม่มีรีแคปเหรอมาบ่อยเหลือเกินวายอ่ะรำคาญว่ะกินไปครับก็โคตรนาน เดี๋ยวสักพักก็หมดแล้วเนี่ย10 ขวดเชื่อปะเอ้ยชีวิตเศร้าๆของวัยรุ่นเวลสูงเพชรออกไม่เยอะครับ บางคนไม่เกิน50ต่อวันแลกมาด้วยจำนวนเพชรที่น้อยลงแต่ว่าก็ใช้คอต่ำเนาะเพราะสุดท้ายมันตัน บอดตันแลกมาอีกคนละอย่าง2 อย่างเหมือนเกมพยายามยื้อให้เอิญยากเลยจะบ้าครับ10 ชั่วโมงนี่ขนาดว่าเรามีวายตุนไว้อยู่นะคนที่ไม่มีวายตุนคือแบบกำหมัดแล้วอะแม่งคาบก็นานใช่ไหมครับ10 ชั่วโมงครับ50 ขวดชิวๆ หลับแป๊บไอตอนที่มันคาบ2 นาทีก็ไม่ยอมไปคาบก็คาบแบบกระปิดกระปอยถ้าตอนนั้นตั้งใจคาบก็สบายไปเลยชีวิตแล้วว่าเขาพยายามอย่างที่เขาบอกตั้งแต่ก่อนหน้านี้นานแล้วที่เขาแบบบอกว่าพยายามอยากให้คนมากกว่าการแค่ซื้อของในตลาดแล้วมาส่งเขาอยากให้เปลี่ยนรูปเกมเพลย์แต่มึงก็นานเกินเพื่อน 12 นาทีต่อขวดและไม่โผล่มาอย่างบ่อยหัวจะปวดแล้วเป็นอะไรอะสโตนชิปเทียร์2มาเยอะจังมาอย่างวะเอ้ยพี่ลืมรีแคปหรือเปล่ามาแล้วฮะสงสัยพิมพ์อยู่เดี๋ยวรอเขาพิมพ์ให้เสร็จก่อนนานไปครับมาลืมเลยว่ามีออเดอร์นี้ยังไม่สั่ง ต้องค้าแบบครับตุนอะว่าแต่โอเคใกล้หมดแล้วอันนี้เหลืออีก49 นาที
อืม71ไป7520,000ก็พอได้อยู่นะเออแล้วเอาเรื่องจัดเลทวันนี้ ขอแบบทานไม่ตันได้ไหมเพื่อน เอนี่ก็น่าสนดูสิเวล73นี้584 4982 7,000 กว่า73ครับเลยดีงับมอันนี้ก็น่าสนใจจอสตอมบ่ครับต้อง1,000 กว่าตัว เอะใช้ที่เท่าไหร่200,000บายจ้า ราคาไม่หมดเกินใช้เท่าไหร่90,000น่าสนใจใช้2,000น่าสนก็นี้จะสิใช้100,000 กว่า
มันโอเคเลย 100โอเคไหนมารีแคปสิ MA มาครบแล้วมั้งครบแล้วยาวใช้ได้รีแคป MA นะจ๊ะที่ทีมบอกเนาะเรา Invin Pixel นะคะที่เขาอัปเดตฟีเจอร์มาใหม่โดยที่ฟีเจอร์นี้จะทำให้เกมอื่นสามารถใช้ในระบบของ reputation ของแต่ละ account ในเกม Pixel เนี่ยใช้มาอ้างอินเพื่อส่ง airdrop ให้เพื่อเพิ่มเข้ามาในระบบ ecosystem นะคะซึ่งเขาอาจจะยังไม่สามารถประกาศรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในขณะนี้แต่ว่าจะมาในเร็วๆนี้นะคะว่าแบบว่าเราสามารถใช้ Pixel Token Pixel เนี่ยในเกมอื่นแล้วก็การใช้ระบบแชร์ asset แชร์ของต่างๆภายในเกมเนี่ยกับเกมอื่นได้มันมีหลายสิ่งหลายอย่างในเกมที่ต้องมีการปรับแล้วก็แก้ไขแต่เขาได้ทำการอัปเดตนะคะในเรื่องของ Y มาเมื่อวานนี้เนาะที่คนเห็นนะคะก็คือในเรื่องของ timer ในการคราฟ Y รวมถึงว่า recipe หรือสูตรคราฟ Y นะคะที่มีการอัปเดตมาแล้วก็ใน chapter 2.5 นี่จะเป็นการโฟกัสในเรื่องของทำให้เกมเนี่ยมันเข้าที่เข้าทางมากขึ้นแล้วก็จะมีการปรับค่อนข้างเยอะในส่วนของ hardboard แล้วก็เพิ่ม industry limit ก็คือหมายถึงว่าการจำกัดจำนวนโต๊ะคราฟของคราฟหรือ industry ต่างๆในแลนด์นะคะแล้วก็ในเรื่องของ XP curve รูปแบบการได้ XP ต่างๆนะคะแล้วก็ไอเทมแล้วก็ industry durability ก็คือความคงทนของไอเทมแล้วก็ของ industry ต่างๆการปรับที่3ที่4ทรัพยากรที่3ที่4นะคะแล้วก็ฟีเจอร์ใหม่ที่กำลังจะเข้ามาก็คือ merchantship เนาะซึ่ง 2.5 ระบบการปรับการ develop ของ 2.5 เนี่ยน่าจะภายในสิ้นเดือนนี้ซึ่งจะสิ้นเดือนนี้จนถึงต้นเดือนธันวาแล้วเขาจะไปในสู่เฟสถัดไปคือการโฟกัสในส่วน chapter 3นะคะก็คือschedule เขาตั้งไว้ว่า chapter 2.5 น่าเสร็จภายในสิ้นเดือนนี้หรือไม่ก็ต้นเดือนหน้าที่เขาบอกเขาบอกว่าเขาต้องการเพิ่มในส่วนของindustry ที่มันมีความแรงและเป็น industry ที่สำหรับ end game นะคะเข้ามาซึ่งนั่นก็คือในส่วนของ winery ด้วยเช่นกันเขาอาจจะแนะนำหรือเพิ่มในส่วนของ tier 2 tier 3ในรูปแบบที่แตกต่างกันไปนะคะแต่แน่นอนว่าเขาจะมีการแจกจ่ายในเรื่องของ tier 2 tier 3ออกมาเราต้องการเพิ่มคอนเทนต์ on chain นะคะในส่วนที่คล้ายกับ Halloween costume เนาะและอาจจะทำการ unlock advantage ก็คือข้อได้เปรียบบางอย่างสำหรับเมื่อเป็นในระบบ on chain เหมือนเขาอยากให้คุณคราฟ Y ไหมครับเรามองว่า Y มันอาจจะไม่ได้เป็นในรูปแบบที่เราใช้เพิ่ม energy แล้วอะค่ะมันจะเป็นในส่วนของ hardboard กับในส่วนของเขาเรียกอะไรนะคะ hardboard กับ merchantship อะ
ฉะนั้นเขาเลยเพิ่มความยากในการคราฟมันขึ้นมานะในรูปแบบที่มองอะไรเงี้ยแต่ก่อนเราคราฟไวน์เพื่อ energy อย่างเดียวอะไรเงี้ยเขาพยายามพุชให้คนไปใช้ไวน์ในรูปแบบของไอ้นี้ด้วยแหละที่มันเป็นคอยอ่ะแล้วก็เขาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบของกาชานะคะซึ่งกาชาของพิกเซลฮาโลวีนเนี่ยมันประสบความสำเร็จในรูปแบบของการเบิร์นพิกเซลแต่ต้องมีการปรับเปลี่ยนเพื่อให้ทีมสามารถทำให้มันให้ดีขึ้นในรูปแบบของความโปร่งใสนะคะว่าอย่างเห็นมีคนบ่นอยู่เหมือนกันว่าไอการชาฮาโลวีนเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าไอเทมแต่ละอย่างมีกี่ชิ้นแล้วก็อะไรที่ออกไปแล้วบ้างซึ่งถ้าสมมติว่าเอารูปแบบของกาชาเนี่ยเข้าไปใส่ในระบบของออนเชนมันทำให้หลายๆอย่างมันสามารถตรวจสอบได้นะคะแล้วก็มองเห็นได้ง่ายแล้วก็มีการเบิร์นประมาณ9 ล้าน 9.24 M พิกเซลก็คือมิลเลียนนะคะมีการเบิร์นพิกเซลประมาณ9 ล้านกว่าในช่วง30 วันที่ผ่านมาก็มันพัฒนาขึ้นประมาณ 15-20% จากเดือนที่ผ่านมาการจ่ายเนี่ยอาจจะน้อยลงหรือว่าการใช้เนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะเขารู้สึกว่าเขามีการพัฒนาในเรื่องของการแก้ไขและทำลายบอทได้ดีขึ้นมีการการเปิดSuperverse launching วันนี้นะคะแล้วก็มีการแจกจ่ายข้อมูลไปให้ content creator เรียบร้อยแล้วในช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาแล้วก็ Binance Blockchain เนี่ยมันดีมากเลยมีคนเข้ามาเยอะมากเลยแล้วก็ Binance ชอบมากเขาถามว่าเมื่อไหร่นะคะ Binance Land Giveaway จะแจก Binance Land ในกิจกรรมของ Binance สักทีเลยเขาบอกว่าน่าจะมันอาทิตย์หน้าเนาะใน Giveaway Channel Discord เมื่อไหร่ที่ Reputation Event จาก Event จะถูกแจกจ่ายทีมันถูกอัปเดตใน System เรียบร้อยแล้วสามารถตรวจได้เลยปัญหาของ Merchant Ship คือเนี่ยมันมีwinery ไม่พอนะหรือโต๊ะคราฟไวน์ไม่พอเนี่ยเราจะทำการโฟกัสที่2ที่3ซึ่งมันยังไม่มีภายในเกมณตอนนี้แต่มันจะมีเมคานิกในการสามารถได้รับไวน์เหล่านั้นได้ในเกมในช่วงถัดไปนะซึ่งอาจจะเป็นในรูปแบบของกาชาเกียรติกาชามากเอาจริงแต่เขาอาจจะแบบทำการสโลว์ดาวน์ทำการชะลอในเรื่องของเริ่มกาชาลงไปเพราะว่าให้มันโปร่งใสมากกว่านี้แล้วก็ให้มันแบบว่า friendlier ก็คือให้คนเข้าถึงได้ง่ายขึ้นเนาะมีคนถามว่าทำไมเราต้องใช้พิกเซลในเกมด้วยล่ะในเมื่อมันไม่มีมูลค่าอะไรที่ทำให้ต้องใช้มันในเกมเลยด้วยซ้ำมันไม่เพิ่ม quality of life หรือเขาเรียกอะไรอะความสะดวกสบายเลยด้วยซ้ำเนี่ยผู้เล่นให้ฟีดแบ็กกับทีมไปตั้งมากมายเนี่ยคุณไม่ใช้มันเลยเขาบอกว่าเนี่ยเกมมันต้องการเกมฟีเจอร์นะคะระบบการเล่นเกมแล้วก็เมคานิกที่ผู้เล่นต้องการเล่นเนี่ยมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราสามารถปรับแล้วก็พัฒนารูปแบบเกมเพลย์ได้อย่างเช่นบุ๊กมาร์กเนี่ยแต่ที่เขาต้องการโฟกัสคือ economy change หรือการปรับเปลี่ยนระบบ ecosystem economy นะคะของภายในเกมอะไรเงี้ยแต่เขาก็กำลังจะเพิ่ม side feature หรือฟีเจอร์ถัดไปเข้ามา
อย่างเช่นเขาจะเพิ่มในส่วนของ Creator Code นะคะที่ทำให้ผู้เล่นสามารถเมื่อใช้พิกเซลเนี่ยได้รับส่วนลดเมื่อใช้โค้ดเหล่านั้นเป็นเมคานิกที่เขาสนใจอยู่Are you going to do December event จะมีอีเวนต์ในช่วงของเดือนธันวาไหมบอกว่ามีความเป็นไปได้สูง highly likely นะคะแล้วก็เนี่ยในรูปแบบของกิลเนี่ยมันมีแลนอยู่นะแล้วมีบ้านที่มีสระว่ายน้ำด้วยแต่กิลเมมเบอร์เนี่ยไม่สามารถใช้มันได้แล้วก็มีแผนจะเปลี่ยนเมคานิกเหล่านี้ไหมให้มันมีการอินเทอร์แอคระหว่างกิลมากขึ้นเมื่อเขามองแลนเนี่ยเขาอยากให้แลนมันสามารถใช้ได้หลายรูปแบบภายในเกมได้แต่ในส่วนของ chapter 2 เนี่ยรูปแบบเหล่านั้นเนี่ยมันเหมือนย้อนกลับไปมากกว่าในระยะสั้นหรือระยะกลางเนี่ย industry limit เนี่ยมันจะทำให้แลนมีความสำคัญมากขึ้นเพิ่มความจำกัดของ Tier 3 Tier 4ทรัพยากรของ Tier 3 Tier 4 มากขึ้นซึ่งจะทำให้และถ้าสมมติว่าเราเพิ่ม earning ในส่วนของ Tier 3 Tier 4 เข้ามาเนี่ยมันจะทำให้อะไรเนี่ย this provide backbone ก็คือเป็นส่วนสำคัญนะคะที่เขาจะทำให้รูปแบบที่ปรับมาซึ่งไอที่คุณเสนอมาเนี่ยในเรื่องของซาวน่า in game เนี่ยเป็นอะไรที่เขาจะลองพูดคุยกันดูแล้วก็ลองดูนะอาจจะพูดคุยกับทีมเพื่อเอาลองมาปรับใช้merge จะมีมาในวันจีจะมีไหมมีนะคะจะมีประมาณ 2,000 ตัวเสื้อแล้วก็จะเป็นเสื้อที่ได้ฟรีนะคะถ้าคุณทำอีเวนต์ภายในสมิธก็จะได้รับมันไปไม่ได้ขายคอมเมนต์บอกว่าช่วยเอาพาร์ทที่มันอยู่ใน MOI ออกได้ไหมไอเครื่องคราฟอะตัวคราฟในเมืองแล้วก็ใช้ Animal Care แทนได้ไหมเราต้องการรีซอสมากขึ้นในแท็บบอร์ดมากกว่าไอพวกโต๊ะคราฟแล้วก็ของตกแต่งต่างๆประทีเนี่ยเราทำการเพิ่มบานี่ D40 ใน MOI Machine เนาะซึ่งสามารถคราฟได้เร็วขึ้นซึ่งอาจจะเพิ่มสิ่งเหล่านั้นเข้าไปในสูตรคราฟของตัวอื่นด้วยเช่นกันอาจจะเข้าไปในวินมิลหรือโต๊ะคราฟอื่นๆมันจะมีการปรับเปลี่ยนหลักๆเกี่ยวกับฟาร์มมิ่งสูตรคราฟแล้วก็วิธีการคราฟต่างๆในช่วงท้ายของ chapter 2.5 มันอาจจะดูแปลกในช่วงแรกแต่มันคือเหตุผลที่ทำให้ Animal Care ยังไม่สามารถเข้ามาอยู่ในทัชบอร์ดในตอนนี้ได้แต่เราจะเอาฟีดแบ็กเหล่านี้ไปพูดคุยกับทีมreputation ที่ให้ใน Halloween event มาเท่าไหร่มีประมาณเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยบอก reputation system ปัจจุบันมันไม่ได้เป็นรูปแบบตรงๆเหมือนก่อนหน้านี้เนาะที่แบบบอกได้เลยว่าให้50ให้70ถ้าทำอีเวนต์นี้อะไรเงี้ยแต่มันจะมาในรูปแบบที่แตกต่างกันแต่มันก็แจกจ่ายไปแล้วนะต้องไปสังเกตดูwhat about skill based industry it will make game a lot more engaging and fun if hunting or fishing you can spend pixel on gear แล้วถ้าสมมติว่าสกิลอินดัสทรีที่มันเบสออนสกิลล่ะน่าจะทำให้รูปแบบเกมมันสนุกมากขึ้นนะอย่างเช่นการออกล่าหรือการตกปลาแล้วก็การใช้พิกเซลไปกับอุปกรณ์ต่างๆซึ่งเขาบอกว่านั่นแหละสกิลเบสเหล่านั้นน่ะจะมาถูกปรับใช้ใน chapter 3เราจะทำการบิวเหล่านั้นขึ้นมาแล้วก็
แล้วก็มีส่วนอื่นเพิ่มเข้ามาด้วยนอกจากสกิลเบสเขาคาดหวังว่ามันจะออกมาภายในสิ้นเดือนนี้หรือเดือนถัดไปเมื่อมันออกมาแล้วคุณจะเห็นมันเองว่ามันจะเป็นในรูปแบบของสกิลเบสอันแรกภายในเกมค่าชื่อเสียงก็กล้าจะได้หรอไม่ก็ต้องไปเดาสุ่มเอาไว้ไม่สุ่มหรอกแต่ต้องไปเดาเนี่ยดูสิกิลเกมเพลย์เนี่ยมันเหมือนถูกผัดออกไปเนาะเมื่อไหร่จะมีรูปแบบของกิลถัดไปล่ะเขาบอกว่ากิลวอร์เนี่ยมันจะกลับมานะคะในไม่อีกไม่นานแล้วมันจะเป็นในรูปแบบของซีซันอลหรือเป็นตามฤดูกาลนะคะแล้วก็ในเรื่องของการ execution หรือการประเมินเนี่ยก็คือมันสามารถทำได้ดีกว่านี้ในรอบที่แล้วนะซึ่งเพราะว่ามันรอบที่แล้วเนี่ยมันนานเกินไปซึ่งรอบนี้มันจะทำในรูปแบบของ season based event เป็นตามฤดูเป็นระยะไปเนาะแล้วแต่ละครั้งเนี่ยจะเปิดเป็นแค่ชั่วโมง1 ถึง 2 ชั่วโมงภายในเกมแล้วก็ time zone ของกิจกรรมเนี่ยมันก็จะปรับเปลี่ยนหมุนเวียนไปนะคะซึ่งมันอาจจะทำให้กิลมันมีการพูดคุย socialize กันมากขึ้นเขาจะมีทำการปรับรูปแบบของ land utility การใช้งานของ land ซึ่งจะช่วยให้ระบบกิลเนี่ย มันเข้ามามีส่วนมาทันด่าเรื่องวายไหมครับก็คนด่าเต็มไลฟ์ก็มีคนด่าแต่ก็มีคนโอเคกับมันอยู่อะไรเงี้ยต้องบอกว่ารูปแบบวายอะไรพวกนี้มันในส่วนของเทียร์2เทียร์3มาค่ะมันจะไอ้นี่ด้วยประเด็นมันจะมาในช่วงของเฟสถัดไปนะแต่ประเด็นคือคนบ่นเพราะว่าเทียร์1มันคราฟนานเนาะเรามองว่าเพราะว่าคือตอนนี้ปัญหามันคือเทียร์1มันคราฟนานเกินแล้วมันยังอยู่ในทาร์ดบอร์ดอะไรพวกเนี้ยแต่คนที่เขามองว่าโอเคเพราะเขามีอยู่แล้วไง เขามีตุนไว้อยู่แล้วอะในส่วนตัวเรามองนะถ้าคนใหม่ที่ยังต้องคราฟอยู่อะมันก็เป็นปัญหาหมดอะเพราะมันอยู่ในทาร์ดบอร์ดเพราะตอนนี้มันยังซื้อขายไม่ได้อะมันบ้าเกินแต่ประเด็นคือเขาไม่ค่อยอ่านคอมเมนต์ในเรื่องของวายเท่าไหร่วายเรื่องที่แบบว่าคราฟนานจริงแล้วมันซื้อไม่ได้ไงประเด็นแล้วว่ามันควรปรับแล้วคิดดูนะถ้าสมมติมันเอา winery เข้ามาในส่วนของ merchantship โดยที่ไม่ได้แก้ไขในเรื่องของอันนี้นะto increase energy bar ใช่ increase energy bar ได้ไหมใช้พิกเซลซื้ออะไรเงี้ยเป็นไอเดียที่ดีนะแต่เดี๋ยวลองคุยกับทีมทำไมไม่เปลี่ยน trading currency ในเกมให้เป็นพิกเซลล่ะเนี่ยจะได้ฟรีเยอะมากนะคนด่าเปิงไอ้เหี้ยมันต้องเป็นรูปแบบของไอเนี้ยเนาะ currency ที่ on chain สูตรคาร์บมันเยอะขนาดเนี้ยนะมันก็ดีแต่มันก็นั่นเป็นสิ่งที่เขากำลังคิดอยู่แต่ว่าถ้าจะนำมันมาใช้แบบว่าเป็น in game market แบบ fully on chain เนี่ย
ซึ่งมันจะต้องเป็นสิ่งที่มันจะทำให้ระบบเนี่ยมันโปร่งใสแล้วก็ต้องมีการตรวจสอบแต่มันจะอาจจะทำให้มันเละเทะก็ได้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อทุกอย่างมันแบบเป็นรูปแบบ fully on chain ไม่สามารถใช้พิกเซลได้จนกว่าจะเป็นรูปแบบนั้นเมื่อไหร่จะมีเพจแอปสปอยมาบ้างไม่สามารถลีกได้แต่จะมาเร็วๆนี้เนี่ยช่วยให้มันมีระบบ partnership เพิ่มเข้ามาอีกได้ไหมแล้วก็จะจ่ายรีวอร์ดให้ทีม 50% ผู้เล่น 50% เมื่อเราพูดถึงการทำ partnership เนี่ยส่วนใหญ่เราบอกเขาว่ามันต้องมีการรีวอร์ดให้ผู้เล่นด้วยเช่นกันเหมือน Binance ซึ่งมันเป็นสถานการณ์ที่ win-win situation นะเนาะเอาเล้าไก่ไปซะถ้ามันจะใช้งานไม่ได้ขนาดนี้แบบ มันอาจจะเป็นการเกี่ยวเนื่องเกี่ยวกับ Animal Care เนาะซึ่งเขาจะเอาคำตอบมาให้ใน AMA ครั้งหน้าซึ่งเมื่อหลายๆสิ่งมันพร้อมเนี่ยแต่ตอนนี้มันอาจจะยังมีอะไรติดขัดอยู่มันเป็นไปได้ไหมที่ตัวเราของเราเนี่ยจะทำบางอย่างระหว่าง AFK เป็นไอเดียที่น่าสนใจที่เขาอยากได้ยินเหมือนกันทำไม non VP เนี่ยไม่ได้ Pixel Touch เลยการ earning ต่างๆเนี่ยมันกำลังแจกจ่ายไปสู่ผู้เล่นจริงๆเนาะ VIP แล้วก็ผู้เล่นที่เลเวลสูงเนี่ยมีการได้รับ earning ที่มากขึ้นมันมีหลายส่วนที่ต้องทำการปรับแก้ไขที่อาจจะยังไม่ได้ทำการมองลึกลงไปใน Data เท่าที่ควรอะไรเงี้ยซึ่งถ้าเรามองเข้าไปในส่วนของผู้เล่นที่เป็น first month player เนี่ยค่ะเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยเป็นระบบที่เป็นอะไรที่เป็นอีกรูปแบบหนึ่งเพราะเมื่อเราทำการปรับในรูปแบบของ chapter 2.5 เนี่ยแล้วก็ฟีเจอร์ใหม่ๆเข้ามาเนี่ยหลังจากนั้นเราถึงจะทำการเพิ่มผู้เล่นเข้ามาที่เป็น new user นะก็คือ 2.5 จะเป็น chapter ที่ปรับเพื่อบาลานซ์เกมเนาะเขาต้องการให้ reward ให้รางวัลกับผู้เล่นที่เข้ามามีส่วนในเกมในช่วงเริ่มต้นช่วงเหล่านี้นะคะซึ่งมันก็เป็นรูปแบบที่อาจจะทำให้ถูกเขาเลยเอาเปรียบได้ง่ายเพราะว่าเขาต้องทำการแยกระหว่างผู้เล่นที่เป็นบอทกับผู้เล่นที่ไม่ใช่บอทซึ่งจะต้องทำการทำสิ่งเหล่านั้นเพื่อให้สามารถ experience เนี่ยไปถึงผู้เล่นได้จริงๆแล้วก็ VIP เนี่ยเป็นส่วนสำคัญเป็นส่วนที่มีค่อนข้างสำคัญในเกมแต่เขาก็นึกถึงผู้เล่น non VIP เช่นกันซึ่งเป็นส่วนที่เขาก็ต้องการไปในเกมด้วยเช่นกันเป็น UGC approval เขาบอกว่าในช่วงวันจันทร์ที่เขาผ่านมาเนี่ยเขาตรวจมีประมาณ500 submission ของ UGC นะซึ่งเขาจะทำการตรวจสอบภายในอาทิตย์นี้ตอนนี้นี่เหลือประมาณ100 อันได้แล้วก็เขาอาจจะมีการปรับเปลี่ยน system หรือระบบของ UGC นะคะเขาอาจจะเพิ่ม UGC key เนาะก็คือนอกจากการที่คุณสามารถมี UGC ได้แล้วเนี่ยคุณต้องใช้ UGC key ในการ create UGC ด้วยในการได้สร้าง UGC เพื่อเพิ่มความแรงเนาะเพิ่มความจำกัดของ UGC มากขึ้น
แล้วก็ในเรื่องของ secondary economy ด้วยคือการซื้อขายภายในตลาดเกี่ยวกับของ UTC Key เนาะ ชวนเพื่อนมาเล่นเพื่อนบอกกี่โมงตอนนี้ไปถือธนูเข้าโลก RO ไปแล้วต้องบอกว่าแพทตอนเนี้ย chapter ตอนนี้ค่ะมันไม่ได้เอื้อกับผู้เล่นใหม่เลยออกจะท็อกซิกสำหรับผู้เล่นใหม่ด้วยซ้ำไปนะคะต้องบอกว่าอย่าเลยถ้าไม่ได้ซื้อ ID ใหม่มาเล่นอย่าเลย ID เก่ามาเล่นเลย ID ที่มี reputation อยู่แล้วหรือ ID ที่มีสกิลอยู่แล้วเพราะว่ามันไม่ได้เอื้อให้ผู้เล่น level up อะไรพวกนี้เท่าไหร่ Have you decided on what you are going to do with the pixel in community tertiary? It's not team tertiary or foundation tertiary more. คุณได้คิดหรือยังว่าคุณทำไงกับtertiary ของเกมของ community เนี่ยเหมือนเขาบอกว่ามันไม่ใช่ tertiary สำหรับทีมนะคะหรือเป็นรูปแบบของ foundation เนาะตอนนี้เนี่ยมี tertiary อยู่มีพิกเซลอยู่ใน tertiary ประมาณ40 ล้านพิกเซลใน tertiary นะคะซึ่งเป็นอะไรที่พวกคุณจะต้องตัดสินใจว่าจะทำไงกับมันแล้วก็อาจจะมีการเซต foundation ขึ้นมาหรือในรูปแบบของดาวแต่แล้วเขาบอกว่าคุณจะตัดสินใจอย่างฉลาดอาจจะมีการ recommend บางอย่างหรือว่าอาจจะใช้ reputation เข้ามาในระบบของดาวแต่มันก็เป็นอะไรที่แล้วแต่คุณเลยอาจจะเป็นการแจกจ่ายหรือการทำ funding สำหรับเกมการเบิร์นทั้งหมดหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าพวกคุณจะตัดสินยังไงในที่ฉลาดมากขึ้นผู้เล่นเก่าใกล้ตายแล้วก็นั่นคือสำหรับ recap สำหรับเราว่ามันน่าจะปรับในเรื่องของ timing สำหรับ Y ซะหน่อย Y tier 1 Y tier 1แล้วว่ามันเยอะไปจริงๆว่าแล้วเขาไปขับ Y ชีวิตวนลูปโคตรแม่งเอ้ยชีวิตติดลูปไม่ก็เพิ่มจุดอีกสัก4 จุดคำถามเราคือในเมื่อก็ทำให้มันเทรดไม่ได้ไปแล้วอะนะขายไม่ได้ไปแล้ว เราว่ามันน่าจะทำไอ้นี่ซะหน่อยกลับมาเป็นแบบไอ้นี่ค่ะบล็อกอะครับแบบเป็นเคสอะแล้วลดเวลาอีกสักหน่อยแต่มันต้องเพิ่ม Y จริงอะเพิ่มจุด Y ถ้ามันจะใส่มาในผมจี้ฟรีตอนนี้ยังไม่หมดเลยครับพันจี้
เรามองว่าจริงๆอ่ะแพทเนี้ยมันจะไม่อะไรเลยถ้า EY เนี่ยไม่อยู่ในทาร์ดบอร์ดเว้ยเข้าใจปะมันจะเป็นอะไรที่ make sense อ่ะเข้าใจไหมการที่เพิ่มอ่ะเพิ่มการคราฟไวน์เพิ่มทามมิ่งของการคราฟไวน์เพื่อให้คนไปใช้อันอื่นหรืออะไรเงี้ยหรือเพื่อให้เตรียมสำหรับในส่วนของเขาเรียกอะไรนะ merchant ship อะแต่อันนี้คือมันแบบมันเป็นทาร์ที่ทุกคนทำกันทุกวันอะแล้วมึงเพิ่มมาแล้วมึงอะเห็นวิววะแล้วกูจะคราฟยังไง แค่นั้นเลย อืม พูดแล้วก็เศร้าอัพแพดทีไรมีเรื่องให้ด่าทุกที มันจะราบลื่นสักทีไม่เคยได้เลยไงเมนเอ้ย ชีวิตวนลูปเวอร์เดี๋ยวเซิร์ชคำว่าไวดิ Hmm.เดี๋ยวนะ แล้วถ้าฉันบัตเตอร์เบอร์รี่แจมหมดแล้วฉันจะไปคราฟมันยังไงวะน่ะคราฟได้ยังวะ ยังทันไหมครับหรือผมมาช้าไป รีแคปเหรอคะ เพิ่งรีแคปจบไป ย้อนดูได้นะ
สงสัยได้เลิกต้องไปคราฟเบอร์รี่แจมอีกแล้วเนี่ยบัตเตอร์เบอร์รี่แจมนะคะชีวิตพิกเซลเขาสู้กันอยู่ที่เท่าไหร่นะ251 260ขึ้นเยอะปรับ 2.5 มาชมเรื่องเยอะชิปีน่ารักนอกนั้นแช่งหมดชีวิตดูชุดอีนี่มีอยู่3 ชุด 2 ชุดแต่ชุดปีน่ารักจริงเสียดายคนจะเยอะจัดอย่างมีแพทไหนสักแพทที่ชวนเพื่อนมาเล่นได้แบบภูมิใจว่ามันน่าเล่นจังส่วนตัวแล้วว่า chapter 3 อาจจะมีสิทธิ์ซึ่งก็คือปีหน้ารอเลย ปีหน้าเมื่อไหร่ไม่รู้ด้วย เพราะว่า chapter 2.5 นี่คือเป็น chapter ปรับสมดุลล้วนๆนะคะปรับสมดุลปัดเกมเพลย์นี่นะแล้วก็ไม่มีคำว่าเฟรนลี่กับผู้เล่นใหม่ใดๆแน่นอนว่าถ้าเป็นต้อนรับผู้เล่นใหม่เมื่อไหร่ก็คือmulti account bot 1,000,000%รอดูเลยก็เป็นช่วงเวลาที่ไม่กล้าชวนใครมาเล่นเลยเพื่อนถามว่าเล่นเกมอะไรอ่ะพิกเซลเป็นไงอ่ะเล่นไม่ยากแต่ยากอยู่ปีหน้า RO ผู้เล่นเก่าที่เป็นผู้เล่นจริงๆก็โดนแบนนั่งยังมีคนโดนแบนอยู่ใช่ไหมเห็นเมื่อกี้ก็มีฝรั่งทักมาถามอยู่ในแชทอยู่กันว่าโดนแบนแพทนี้ฆ่าน้องฟ้องนายขายเพื่อนถึงจะรอดต้องบอกว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพิกเซลพอมันปรับทีมันปรับแบบหน้ามือเป็นหลังไม่ได้บอกหน้ามือเป็นหลังมือก็ได้ก็คือเป็นแบบหลังมือเป็นหลังตีนอะเพื่อนหนีไปเล่นพรอนในสตรีมกันยอมใจกันหมดแล้ว
แบบจีมีแต่คำชม เอ๊ะผิดอัน ส่วนตัวเราแบบว่าเล่นเรื่อยๆ คือไม่เติมตังค์อะไรแล้วเอาตังค์ออกอย่างเดียวอะเอาที่เล่นอะเอาตรงก็คือแบบว่า บุญเก่าที่สั่งสมมามันยังอยู่รอดอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ผู้เล่นใหม่ไม่ต้องสืบเลยเราพยายามเล่นในดีเก่าของเราอยู่ก็แบบ ไม่รอดจริง มันแบบ มันไม่เอื้อเลยอะเดี๋ยวกิจใหม่มาหลอกคุณแตงเข้าไปแข่งต่อ ใจเย็น ใจเย็น ต้องเตือนกันสิ เราจะบอกว่าไอกิจกรรมฮาโลวีนใช่ไหม เราโดนประมาณ60 พิกเซลนะ60 พิกเซลยังดีแบบแตง ยังดีนะไม่มีพิกเซลอยู่ในเกมตอนนั้น มีอยู่แค่100 เดียว ซื้อไป60 หลังจากนั้นคือแบบว่าเห็นคนด่าเต็มหมดเลยไอกิจฮาโลวีนที่มันแบบว่า3 พิกเซลอะกาชา มีเทคนิคหาคอยเวลสูงแพทดีไหมครับ ดูแลคุณแดงทีไรรู้สึกรวย บ้านผมแดงทั้งหลัง เทคนิคหาคอยเวลสูงเหรอคะ ถ้าเราแนะนำนะ อ่านแพทล่วงหน้าแล้วก็คาดเดาค่ะว่า อันนี้ใช่ไหม กำแพงแดงกำแพงม่วงเนี่ยค่ะอย่างไอ้พวกของที่แพทหน้าอะไรพวกเนี้ยอย่างที่เมอร์ชันชิปมาอะไรเงี้ยมันก็น่าจะมีในส่วนของทรัพยากรเทียร์3เทียร์4ที่ราคาน่าจะขึ้นนะส่วนตัวคิดว่าราคาน่าจะขึ้นแต่ว่าไม่รู้ขึ้นเยอะไหมว่ามันอยู่ที่ว่า usage ของกิจกรรมมันเยอะไหมแต่เรามองว่าเดี๋ยวมันก็ขึ้นนะคะอยู่ที่ว่าอย่างไอ้พวกเนี้ยจริงๆเราไม่ได้มีเยอะอย่างนี้นะซื้อตุนไว้แล้วก็ขายมาเพิ่มอะไรเงี้ยจริงๆเราสามารถซื้อมาได้เยอะกว่านี้แต่ว่าตอนนั้นก็หวาดอยู่ก็เลยซื้อมาไม่เยอะเท่าไหร่ก็เลยยังพออยู่ได้ในแชปเตอร์นี้นะถ้าเราต้องมาซื้อแต่ละอันแล้วมาส่งอย่างเงี้ยมันไม่ส่งเอาจริงตายอ่ะนะคะฉะนั้นแบบว่าพยายามอ่านแพทแล้วก็ซื้อเตรียมไว้อะไรอย่างเงี้ยใช่เดาล้วนไวเนียมจริงเราก็ขายไปอยู่นะขายไปหลายพันอยู่เห็นเงินเพิ่มเพราะอะไรเอ่ยมีพอไปเนี่ยกำแพงนี้เกมมีแผนจะวางขาย Y คืน MTC ไหมครับแบบ100 คนคิดว่าไม่2 3 4 5 6 7 8 9 10 12ขาด2 อันเลยใส่ไปกำแพงเลือดน่าเกลียดมากอะ กำแพงมีไม่ครบไปว่ากันไอเซิร์ชดิวอลเอ้ยซื้อได้นี่เนี่ย
บ้านผมแดงทั้งหลัง เอาไว้เตือนรอบหน้ายา อุ๊ย โอเค ดีสวย ถ้ามีของคุณคิด อะค่ะถ้าสมมติว่าวายอะไรพวกเนี้ย ถ้า คือจริงๆไม่ต้องขาย ก็ดี เก็บไว้สำหรับส่งแล้วก็บวกกับว่าเก็บไว้ส่งสักสแต็ก2 สแต็กแล้วที่เหลือก็ อาจจะเอาไว้ไอ้นี่แหละค่ะหรืออาจจะเก็บเผื่อไว้ ถ้าอยากเวลก็เวลอะไรที่มันคุ้มอะไรพวกเนี้ยค่ะ จริงๆพวก40ปลาย50อย่างนี้ก็ยังคุ้มอยู่นะ เอาไว้เวลอะไรก่อนที่แพทมันจะอัพที่มันจะปรับพวก XP อะไรพวกเนี้ยเวลได้ก็เวลเราก็ว่าจะไปเวลอยู่เรามีอยู่หลัง แล้วไม่รู้ว่าในส่วนของmerchant ship เนี่ยมันจะใช้วายพวกนี้เยอะไหมด้วย และนึกสภาพนะนึกสภาพ ถ้าสมมติว่ากิจกรรมบาร์นี่บาซ่ากลับมา เนี่ยคนกรีดร้องยับอะวายอย่ารีบงอไปเถอะเพื่อนอะไรเงี้ยแต่เราจะไม่เล่นนะคะบาร์นี่บาซ่าเราจะช่างหัวมันเล่นเราก็จะเล่นแต่อะไรงงเงงงงเงงงงอะไรเงี้ยเขาร่วมแต่ไม่เข้ารอบเลยเตือนตัวเองไว้ว่าครั้งที่เรายังไม่เข็ดหรอหมดไป50-60 ล้านแตงยังไงซื้อกำแพงดีกว่ากิบมาแล้วขอวายก็รอกันไปจริงโอ้แนงสเปรดีวายอะไรกันเยอะอันนี้คือลดลงแล้วนะคะตอนแรกเรามีอยู่3 ลัง 3 4 5 ลัง ใช้จนจะหมดแล้วเนี่ยเอาไว้เวลเนี่ยตอนแรกวายวายเดี๋ยวต้องไปซื้อเราต้องใช้พวกนี้บ้างแล้วแหละเนี่ยเบอร์รี่บาร์แทนต้องตุนไว้สักหน่อยพวกวายไม่รู้พวก merchant ship มันจะใช้ Y เทียร์ 1เยอะไหมด้วยประเด็นพอถ้าสมมติว่า merchant ship ใช้ Y เทียร์ 1เยอะก็น่าจะเจ็บแต่ต่อให้ใช้เยอะยังไงเราว่าไม่น่าจะเกิน4 แถวป่ะ2เนี่ย2 แถวเลยอาจจะใช้สักหน่อยกำลังคิดอยู่ถ้าสมมุติว่าเกมมันเพิ่มระบบ durability ของ industry มาอีกแล้วยังไม่ได้เอาพวกนี้ออกเลยพวกเนี้ยน่าจะไอ้นี่อยู่กันเสียดายไม่ได้ซื้อเมทัลเยอะก่อนนี้ซื้อมาสแต็กเดียวเองมั้งแล้วทยอยขายไปสิ่งที่เราคิดมักตรงกันข้าม ไม่แน่หรอกเราก็อาจจะถูกหวยเขาบ้างแต่ต้นทุนเรามีไม่เยอะเท่าคนอื่นเท่าพวกเศรษฐีที่เขาซื้อกันเราเห็นแบบเชื่อปะคนแม่งซื้อแบบเต็มสแต็กอะเต็มกล่องอะไอพวกอินดัสทรีพวกเนี้ยแม่งซื้อกันแบบยับอะก่อนหน้าเนี้ยโต๊ะเทียร์ 4เราก็มีไม่เยอะด้วยดิ
25เองวูดเวิร์กนี่ยังไม่เท่าไหร่วูดเวิร์กมีเต็มแลนด์14M แล้วโอ้วันนี้294ลื่นจัดหมดเวลาหรือยังไปคาบไหวต่อชีวิตวนลูปเกลียดปะเกลียดไอหัวเหรียญไม่มากเลยยังเงยลืมขับไอพวกนี้เลยมีอะไรให้ขับบ้างเพียงสูงfireplace เอาในสติ๊กซิลโลบมีอยู่ไหมงับมีอยู่แล้วนั่นครับไอ้นี่แทนชื่อกรีนโบว์สเกลวิเตอร์วูด
ซูเปอร์เวิร์ดมายังอ่ะถ้ามาแล้วน่าจะประกาศไม่มา โอ้ลืมเอรูแล้วก็พวกซิลก็มาอีกแล้วโอเคอืมแล้วก็กลูไหมเอ้านี่มันเด็กไทยแต่งโว้ยจะขับซิลทัชเก็บอันนี้ก่อนสเตอร์อืมดูว่านี้จะสุดที่เท่าไหร่นี่200 กว่าฐานน่าจะอีกไม่นานดูทรงราคานี้เท่าไหร่วะเว็ก100 กว่าแล้ว
เออมึงเจ๊กอุ้ยขนลุกมาไงครับเนี่ย อันนี้ค่ะคุณบานาน่ามารีแคป AMA มารีแคป AMA รีแคปไปตะกี้นี้ยังอยู่ยังไม่ตายคุณบานาน่าแต่ถึงแม้ว่าใกล้ละ ใกล้แล้วแต่ยังไม่ตายต้องไปซื้ออะไรนะซื้อแว็กซ์คุณบานาน่าเป็นไงบ้างคะเห็นเขาบอกว่า 2.5 น่าจะแบบว่าแบบรวมๆแล้วน่าจะไม่เกินสิ้นเดือนนี้ที่มันจะปรับจนเสร็จปรับแบบแพท 2.5 ตามแพลนเขานะไม่เกินสิ้นเดือนไม่ใช่ประมาณสิ้นเดือนนี้จนถึงต้นเดือนหน้ามาซื้ออะไรแว็กมาซื้อแว็กซ์ปั่นตัวใหม่ครับเอาเรื่องจากตัวใหม่เป็นไงบ้างล่ะคะได้เอิญบางอย่างเอิญกุมไหมตัวใหม่นี้คือแบบตัวแบบ reputation 0เลยป่ะคะหรือว่าเป็นตัวที่ซื้อมาปั้นใหม่จากศูนย์ครับไม่มีสกิล Y กับสโตนคือดีจัดครับโอ้โหเลยยังลืมไปแปะเอาไปแปะไอ้นี่ก่อนแล้วเวลถึงไหนแล้วคะผมเกมนี้มันเนื้อสายวายจัดเลยค่ะวายแบบว่าเนื้อบอทมากกว่า
อยู่ยากเนิบแล้วเนิบอีกของคุณมาน่าไอดีใหม่นี่เวลเท่าไหร่แล้วอะคะได้วันหนึ่งกี่พิกเซลเอ่ยปลูกตัวหลักเวล7-8ยังไม่เจอออเดอร์บัตเตอร์เลยครับแตงเจอไปแล้ว แต่น่าจะเจอแบบว่าทัดไม่ได้แบบนี้นะคะดีมากตอนนั้นเจอแบบงงๆแต่ตอนแล้วน้องสงสัยต้องไปบนฮัทหน่อยละมั้งเนี่ยบนฮัทมันเท่าไหร่วะซื้อคุ้มกว่ามั้งปะวะซื้อคุ้มกว่าไม่แต่ไอดีใหม่ไงไอดีใหม่โอเคไหมเดี๋ยวไปซื้อโคนแล้ว construction โคนไอดีใหม่เพิ่งปั้นครับแต่เวลแล้วคุณแบรน่าเวลยังไงคะซื้อ40รีไม่ออก 40ยังรีไม่ออกเลยอืมอืมไอเบอร์รี่บาสใช่ไหมต้องซื้ออะไรคะซื้อวอลเปเปอร์หรือบ้านอย่างน่าเกลียดเลยอะอืม
ดูคนนี้ดิ135 ทัดเองอะโอ้ยเวอร์โอ้ย small purple luck ต้องไปซื้ออีกปะเนี่ยตัวเก่าที่เคยปั้น64 70ไม่ส่งแค่วายกับสโตนขอถูกครับสงสัยได้กลับไปทำสแกลลอตพิวรี่เนี่ยเลยวะโหตก 2,000 ถึง 4,000 คอยต่อพิกดีได้ 190 เมตรโหดเกินอย่างของคูบาน่า64 70นี่มันโผล่พวกโตคาร์บไหมคะโตคาร์บก็ไม่น่าโผล่ปะถ้างั้นเพราะเวลไม่ถึงอยู่แล้วก็สบายหรือไม่โผล่หรือโผล่ไหมโอ้ยเบื่อวายวะคิดวันๆฉันมีแต่วายเนี่ยอาหารต้นไม้เหล็กต้องส่งครับถ้าโตนกับวายจะออกตอนเวลสกิลมันถึง10อัพอะไรดีโอ้กันโอ้ยเกลียดว่ะ
เกลียดการที่รีมาแล้วเจอกันดื่มเหนื่อยว่ะน้องไม่เหนื่อยกับน้องว่ะพี่จะส่งจังตามหลอนทั้งวันเงย3 ตาพอขอพิกเซลอีกสักทาได้ไหมมันจะไปแล้วช่างหัวมันแล้วพี่ขอพิกเซลอีกสักทาน้องแค่นั้นแหละแล้วพี่จะไปนะครับผมเอาตัวเก่าฟาร์มคอยแล้วเอาคอยไปปั้นตัวใหม่ครับเรากำลังคิดอยู่ว่าเราจะไปซื้อตัวใหม่เลยดีไหมเพราะเราซื้อตัวใหม่เพิ่มหรือว่าเรา VID เก่าแต่มันไม่คลีนอะดิเลยรู้สึกว่าเสียเวลาปั้นมากเลยเจออันที่ได้พริกแต่ใช้10 ขวดสิเอาแต่ตัวใหม่คุณบานาน่าเติมไอ้นี่นะใช่ไหมเติม V ไปแล้วใช่ไหมคะอุ๊ยน้องที่พี่หมายถึงทาร์ตมันน่าจะใหญ่กว่านี้หน่อย ปอบเบอร์รี่วานปอบเบอร์รี่เฉยซีวิตปอบเบอร์รี่ฉันให้มาซะเยอะเลยปอบเบอร์รี่ได้มาจากเควส7 อย่างกับซื้อคอยในธนาคารครับต้องไปคาบไวต่อละชีวิตโอ้ยลืมแต่สลามทุกวันชอบเผลอเก็บตลอดเลยผมดูจากที่ดูผมมองว่าเดฟเนี่ยพวกตัวเก่าที่สกิลเวลสูงครับเรามองว่าเขาตั้งแต่แม็กแคปเพดานแล้วล่ะแม็กแคปที่มันเป็นแบบว่าต่อวันอะน้อยลงเลย
แต่ประเด็นคือ คนที่เวลสูงทุกทางก็คือกระทบเยอะกว่า ก็เจ็บอยู่ดีเลย โอ้ย บอมเชลอีกบอกอีกสักทานก็คืออีกสักทาน แต่ละมื้อแต่ละเดย์ใช่ ถ้าสโตนกับวายไม่ถึง12อย่างนี้ไม่ออกในกระดานเลยครับ ใช่ก็ดีคือมันแบบว่ามันกระทบกับเวลสูงที่แบบเป็นเวลสูงมานานแล้วอะก็ยังหวานเจี๊ยบสำหรับคนเวลนี่อยู่ดี เวลสูงที่คลีนอะเดฟอยากได้คนใหม่ที่ต้องใช้พิกซื้อคอย เพราะมันต้องใช้สื่อพวกนี้ใช่ไหมล่ะ energy อะเนาะพออีกสักทาร์ตได้ไหมน้อง เอาแบบทาร์ตแบบ10 กว่า 20 ก็ได้ ไม่เอาแบบ3แบบเมื่อกี้มัน เล็กเกิน ส่งไวน์29 ขวดไป มาดิ ถ้าเป็นป๊อปเบอร์รี่ไวน์อะส่งได้ แต่ถ้าเป็นกัมกินไวน์ก็คือไม่เอา อ๋อ ส่งป๊อปเบอร์รี่ไวน์นี่คือชุดเราอยู่ได้อยู่ คิดดูต้องมาส่งของในสาระแบบนี้ทัดบอร์ดคุณแตงอย่าไปเวลเพิ่มครับ รอมันปรับก่อนครับ จริงๆเราอยากเวลเพิ่มสักหน่อย เพราะว่า รู้สึกว่าแพทคาร์บมันจะปรับมาแล้วแน่นอนแต่ว่ากำลังคิดอยู่เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ merchantship มันจะมาใช่ไหมคือถ้าเราเพิ่มเราอาจจะแบบไปค้าพวกเนี่ยพวกนี้ทิ้งไว้เพราะว่าหรือไปซื้อดีวะกำลังลังเลระหว่างซื้อของเพราะ merchantship ถ้ามันปรับ merchantship มาก่อนของมันจะราคาขึ้นแน่นอนแต่ถ้าสมมติว่ามันปรับไอเรื่องของ industry limit หรือไอพวกแบบ durability กับไอพวกของเขาเรียกอะไรนะไอ recipe การคราฟที่มันเป็น XP curve พวกเวลคราฟน่าจะเอฟเฟกต์เยอะซึ่ง ID เนี้ยยังไงมันก็ไม่มีทางลดคอส per pixel อยู่แล้วมาขนาดนี้แล้วคือไปสร้าง ID ใหม่ใช่ไหมซึ่งเราก็ไปเล่น ID ใหม่อยู่แต่ว่าเราไม่ได้เติม VIP เฉยเล่นแค่แบบเล่นซิวๆเข้าวันละครั้งเองกำลังคิดอยู่ว่าถ้าแบบว่าเราคือไม่ได้กะลงว่าแล้วดูหน่อยสิ
คนนี้วายเวล28คนก็ขายดีกันเยอะนะใช่ราคาต่อพิกต้องไม่เกิน 27,000 แต่กำไรเท่าไหร่นะวันนี้ กำไร100ก็ไม่เอาแต่ตอนนี้ก็เหมือนกำไรอยู่เนี่ยนิดๆหน่อยๆอย่าไปซีเรียสไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวก็ตันแล้วถ้ามันจะตันก็ปล่อยมันตันไปส่งให้ตันนะครับคุณแตนได้เล่นเกมลูมิเทล่าไหมครับ มันยังไม่มันยังไม่เริ่มโค้ดเบต้าเลยอ่ะคุณบานาน่าโค้ดเบต้ามันเริ่มวันที่11อ่ะแต่เราเล่นรอบที่แล้วเล่นที่เป็นโค้ดเบต้า chapter 1 ซีซั่น 1เดี๋ยวว่าจะมาเล่นอยู่วันที่11มันคือวันจันทร์เล่นได้นี่เดี๋ยวดูก่อนว่าวันที่11กี่โมงลูมิเทล่าโอ้ยลืมมิ้นท์โอเคพอเราส่งไวลิสสำหรับกิจกรรมไปแล้วจริงๆเรามีแจกผ่านกิจกรรมเนาะอันนี้แล้วก็ที่มีถามในคนคอมมูนิตี้จริงๆของคุณบานาน่าเราฝากเพื่อนเราไปฝากจีรันไปเพราะว่าจริงๆได้แค่8 อันแต่ว่าเห็นคุณบานาน่าโผล่มาทีหลังก็โอเคได้อยู่เพราะว่าการบอกแล้วว่าได้ทันอยู่ของเขา
ยังจะโผล่มาอีกเดี๋ยวปั๊ดยังอีก หัวจะปวดว่ะโผล่อะไรมาเยอะๆน้องจะตันก็ตันให้มันจบไปได้ไหมอ่ะ3 ล้านแล้วพวกเวล80ทุกสายเขาได้กันวันละกี่เม็ดครับเนี่ย200 กว่าเหมือนกันเห็นเกรเซลเขา200 กว่าตลอดเลยติดแทบทุกวันทานปอดอันนี้300วันไหน อันนี้เฮอร์เบอร์ก็เวลเนี่ยเฮอร์เบอร์นี่ก็มาบ่อยเพื่อนที่อยู่ในกิวเดียวกันตั้งแต่วอล์กเซลตีเดียวกันเวลแซงแล้วเฮอร์เบอร์นี่จำไม่ได้แล้ว80ทุกสายปะไม่ถึงเกือบเฮอร์เบอร์นี่เวล654เห็นพี่แกมาลงว่าได้300บ่อยอยู่200 กว่า300ติดบ่อยเฮอร์เบอร์อะเนี่ยวันละ200-300อะเนี่ย200-300เรท10,000 กว่าหมดวันละ5 ล้านเนี่ยเรท14,000ดูดิพอถ้าเวลเฮอร์เบอร์650กว่าก็มากกว่าเรา70ก็น่าจะ80เกือบทุกสายแล้วปะน่าจะ80ไม่ใช่เกือบทุกสายหรอกน่าจะหลายสายอยู่มากกว่าเราเท่าไหร่650เท่ากับมากกว่าเราประมาณ70เวลไม่ทุกสายอะแต่เกือบคิดว่าจำชื่อ Herbal ในเกมไม่ได้แล้วด้วย ถึงเวลาไปครับวาย Why e-sport เ
อืมอืมโอ้มีนี่ด้วยนี่หว่าโอ้ เออไม่ส่งได้ปะไม่ส่งแล้วนะเออน้องโผล่มาบ่อยเลยกันนั้นอะน้องมีอยากกระดูกแค่นั้นน้องเป็นอะไรกับพี่มากไหมหัวจะปวดถ้าโผล่มาอีกไม่ส่งละบอกตรงสักพักอีกรอบ เรดวายครับ เกลียดด้วยค่ะ พิกเซลสุดท้ายทาร์ดพิกเซลผมไหมแค่นั้นแหละ จาก19,000ขึ้นมา21,000แล้วเนี่ยฮัลโหล จะ3,500,000เลยไม่มาวะไม่มาจริงเหรอน้อง
ขาดทุนคือกำไร อันนี้มาจากระบบไหนนี้เดี๋ยวดูดิ watch อ๋อ อ่า มีแอร์ดรอปมาแจกกันนะคะ ใช้พอยต์ซะด้วยชีวิต มา เห็นดูดีลองเทสดีแอร์ดรอปอุ๊ยคุณเบลน่า ถ่ายมาอวดซะด้วย ตัวใหม่เอาวันละ300บอกค่ะต่อไอดีก็เอาเรื่องอยู่นะ ต่อไอดีอะเราจะส่งทำไมวะ เมื่อกี้ เลยเพราะมันติดกูดาวแล้วมาดูดีแป๊บนึงนะ เช็คแป๊บลิงโดเนทได้ไหมอันนั้นเป็นอะไรอ่ะ อ๋อซูเปอร์มาแล้วซูเปอร์เควสแป๊บนึงนะลิงโดเนทอยู่ไหนวะได้แล้วได้นี่ได้ชัวร์มาดิแป๊บนึงนะอ่ะแอนดรอปจ้าแอนดรอปจ้าแอนดรอปจ้าแจก 18.4 พิกเซลไปจ้ะลองดูดีได้ไหมมาได้ด้วย โคตรใช้แต้มโดนเนี่ยใช้สตรีมพอยต์ตั้ง 5,000 มาไปรับพิกเซลกันนะคะ ได้ปะได้ 18 พิกเซลนะ ไปกดรับโดเนทได้เลยนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาใครที่ดูสตรีมอยู่แล้ว เราแจก AirDrop นะคะ หลังจากที่ไม่ได้แจกมานาน Comeback AirDrop 18.4 พิกเซลเลยนะไปกดรับกันได้ กดพินเนี่ยวะ แล้วแชทไม่ขึ้น ปักหมุดข้อความไป1ไปกดรับกันโลด โ
Air ดรอปว่ะอุ๊ยไปแล้วจ้าไปทำเควสดีกว่าใช้10 พิกเซลเหรอใครที่เพิ่งเข้ามานะคะก็กดได้เลยนะคะผ่านลิงก์เข้าไปแล้วไปรับ AirDrop ได้เลย18 พิกเซลนะของฟรี eSport นี่มีคนรับอีกแล้วนะคะไปกดรับได้เลยของแท้รับกันใหญ่รับกันใหญ่รับกันใหญ่บอกแล้วนานมาทีก็แจกซะหน่อยใครเพิ่งเข้ามานะคะก็ไปกดรับ AirDrop ได้ผ่านโค้ดใช้โค้ดผ่านโค้ดตามนั้นเลย if you just join in or if you watch my stream right now I got an AirDrop for you guys giving out 18 pixels per AirDrop go join นะจ๊ะเป็นฟีเจอร์ของทาง Donate Tree นะสนุกเลยง่ายๆไปกดรับได้เลยแชร์บอกแบบต้องกดเข้าใหม่ปะมันถึงจะมาไอเควสเนี่ยAirDrop นะคะฝากเข้า10 พิกเซลได้เควสครับอยู่ไหนวะเควสอยู่ข้างบนมั้งนี่ไงถ่ายรูปก่อน
ต้องฝากจริงเหรอมึงนะฝากอีกทีใคร if you haven't ฝากโค้ดด้วยนะคะถ้ามีแต้มเยอะเราได้ add drop ได้เยอะๆนะใครยังไม่ได้ไปกดลิงก์สมัคร donate free ไปสมัครแล้วใช้ referral code นะคะได้เลยต้องใช้ทั้งหมด10 อันeasy pixel นะคะใครยังไม่ได้รับไปรับเลยฝากด้วยนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้สมัครdonate free นะใช้โค้ดเราจะได้มีแต้มมาส่ง add drop ให้ทุกคนนะคะ so if you just join in or you haven't registered on donate free make sure you use my referral code so I can get the points for you guys so I can open more add drop for you guys in the future นะคะ because I'm using the points that I got to open the add drop for you guys นะเป็นฟีเจอร์ใหม่ของ Donate Free นะคะไม่ต้องรอทีมงานเปิดเราเปิดได้เลยเอาเรื่องแชทปักกล้วยนี่เป็นแคมเปญพวกนี้นะคะสำหรับที่จะให้คนเข้าร่วมใช้แต้มโคตรเยอะ 5,000 เนี่ยฮะนี่ก็คือแต้มหมดไปเยอะละมาจอยได้เลยยังไม่เข้าใจอยู่ดี10 พิกเซลฝากเข้า10 พิกเซลได้เควสครับอ๋อเราต้องฝากพิกเซลของเราเข้ามาในนี้ใช่ไหมเพราะนั้น deposit 10 พิกเซลอ๋อ deposit to game เมื่อกี้เราก็จะไอ้นี่เองเดียวเลยอะไรก็ได้
เติมพู10ป่ะเติมทำไมแยะเขาให้เติม10แล้วก็เติม10เครื่องหนึ่งรับได้ครั้งเดียวเหรอครับใช่จ้าเอาไปเติมนะคะมีให้เป็น18 เหรียญของฟรี e-sport ใครที่เพิ่งเข้ามานะมีแจก Adopt นะคะอยู่ในพินเมสเซจเลยส่วนพาร์ทโค้ดก็คือชื่อช่องเรา Easter นะคะจื้อโอเคเลยแนวแล้วไงต่ออะอย่าบอกนะลด deposit ผิดเหรอหรือต้อง deposit เป็น super อะไรวะเนี่ยอ๋อ ใช่หรอมันไม่ใช่อันนี้หรอ deposit อันนี้หรือเปล่าแม่ต้อง deposit อันนี้นะไม่ใช่ deposit pixel น่าต้อง deposit super หรือเปล่า super ไม่ใช่ super ไม่มีอะดิคุณใช่มันบอกให้ deposit 10 super จริงๆไม่ใช่ deposit 10 pixel แล้วก็งงเลยต้องไปซื้อ super คำถามคือ super ต้องไปซื้อโทเค็นเหรอบายเหอะมันวายเกินน้อง ความพยายามต่ำมากจะนะในการทำเควสอะมุกิน่ารักจังใครไม่ได้กดรับ Adopt นะคะกดรับได้เลยนะเพราะว่า Adopt ของเรา
manage pool ทำอะไรต่อดี น่าจะเคลียร์ energy แป๊บเคลียร์กระเป๋าแล้วเตรียมแล้วต้องไปซื้อ Rainbow grateful ไปครับอุ้ยตกใจคุณมันหลับแล้ว ใครไม่รับเลยนะจ๊ะสำหรับ AirDrop 18 พิกเซล จริงๆ ไม่ได้ตั้งใจจะเปิดแบบงงๆ เห็นว่ามีฟีเจอร์ใหม่ซื้อเสร็จเอาเปิดเหรอ โอเคได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค เอ๊ะ ทำไมได้แว็กมาล่ะ งงเราไปครับอันนี้น่าจะโอเคละเดี๋ยวแวะเช็คกังหันตามแลนด์ด้วยลืมกรีสตาร์ทเครื่องโอเคกังหัน
เคมีอีกไหม5 นาที โอเคครับวันนี้น่าจะเท่านี้นะคะสำหรับสตรีมวันนี้แล้วก็สำหรับ recap วันนี้ก็ใครมาไม่ทันก็สามารถไปย้อนฟังใน YouTube ได้เช่นกันแล้วก็ใครยังไม่ได้กดรับ AirDrop นะคะกดได้เลยนะในลิงก์ที่ปักพินเมสเซจไว้แล้วก็ passcode ก็คือชื่อช่องเราเลย Easter นะคะแล้วก็ถ้าเข้าไปแล้วจะได้รับ 18 AirDrop Don't craft there is a bug really wait what what's with the bug let me see shuffle Really? Okay, let me go check it. Okay. Oh, fail crafting. Crafting issue fixed it. Okay. Oh, so okay. อ๋อก่อนอันนี้มันมีบั๊กเนาะ so it shouldn't be problem right now if it's what Heidi say wait Bab, let me go check my on my spec oh that's why I got wax back oh wait yeah that's why I got a wax back because it's from the previous crafting recipe right but wait why we got back at 48 eh it seems like not all of it was failed crafting weird because the sharp nail is working fine for me okay okay don't forget to click the donate tree link as well I'm giving out 18 pixels 18.4 actually as an airdrop for you guys if you just join you can receive 18.4 pixel for free just click on the link as the airdrop and the passcode is Easter which is my channel names and don't forget to register donate 3 live and use my codes my referral codes on the link yeah and that's I can get the codes and add up further either for you guys นะจ๊ะใครยังไม่กด donate ฟรีนะกดรับ add up ได้เลย18 พิกเซลฟรีสำหรับทุกคน
คนละ18 พิกเซลนะคะ ก็ฝากด้วยนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัครไปสมัครได้เลย เพื่อที่เราจะได้เอาแต้มมาแจกพิกเซลเพิ่มนะฝากด้วยนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยจะเพียงเท่านี้เนาะ so we might be it's for today I'll be back when there are some new updates or if I'm free yeah but make sure just click on add up before I end the streams and as well as for pixels there will be an I'm not sure about the merchant ship when there will be an update but let's wait and see whether there will be the what's it called the limit industry update first or the merchant ship first but as the AMA mentioned the look mentioned on AMA that there will be 2.5 like all the 2.5 updates will be during end of this month or beginning of next month so and next year will be focusing on the chapter 3 so let's see whether the new updates will like favor us or not let's hope so นะคะก็รอลุ้นกันว่าอัปเดตหน้านะจะเป็นอะไรก่อนระหว่าง Limit Industry กับ Merchant Ship นะคะแล้วก็อะไรจะมาก่อนหลังก็รอลุ้นกันไปแล้วก็ส่วนสตรีมก็ถ้าไว้ว่างจะมาสตรีมอีกเนาะก็จะอยากจะมาช่วง AFA อะไรพวกนี้เพราะว่ากำลังคิดอยู่อยากเล่นไอดีใหม่เหมือนกันแต่ว่าเวลายังไม่ค่อยมีเลยจะเล่น ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า and see you guys next time and good night and have fun see you บ๊ายบายนะคะ good night ทุกคนเลยบ๊ายบาย